Kim jɛ jiɛn ɛ ruac ɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth ti nɛy kɛ 4 years. Ti kan cäŋ ɛ high mi la wa high kan ɛ ma lat ni mi ni dek piny kä wec mi cɔal Khartoum. Cäŋ ɛ mal ɛ tɔɔr mi kan ɛ caŋ mi lɛl ɛ kɔn ɛ wur mi cɔal ɛ cäŋ Kuɔth la cɔr rɔ gat Nyɛpal wala nya Nyɛpal. Kan ɛ caŋ mi ruac ɛ wur ɛmɔni. Ci nɛ ruac. Cäŋ Kuɔth cɛ video la thi̱n. Ɣöö ŋänä dee gaat Nuäärä dee kɔk. Ji̱n mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak wun mi cɔal i̱ Dep Tɛ̈w li̱w ɛ kui̱ Nuäärä. Cɛn dee lat ni cɛn dee ben la stupid. A dee kɔk ni gaat Nuäärä kɛ gua̱a̱r li̱wɛ. Kɛ ɣöö bi Nuäär bɛ tekɛ tëk. Mi yɛ wun mi ŋäc ŋɔak. But Kuoth cɛ caŋ ni wun cɛ Nuäärä ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛ kuëë cɛ kɛ woc. Cɛ duɔth ni wuni ti thil luɔt, ti thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wuni ti thil luɔt. Tin useless that they can't do anything. Useless men kɛn ti ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. There is no good one. Thilɛ wun mi thuɔ̱k mi lät nyin wuni anymore. Wur cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth ɛn fär kuänh kɛ kuänh mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. I̱ ɣöö ŋän i̱ lɛ na kɔk kɛnɛ wur cɔal i̱ PG Machar. Cɛn bi ruac kɛ PG, PG ɛ PG. Kɛ te ram kɛ duŋ lɔaacdɛ mi da̱a̱n lätdɛ. Junub Sudan te kɔn kɛ party ni te kɔn te thi̱n. But te party ni da̱ŋ rɛw ti ci kɔn ŋa̱c tëëkɛ SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG. Kɛ ti cɔl rɔɔdiɛn really SPLM la original one. Mi kui̱ yɛnɛ. Wur cɔal i̱ Kim JJ ci nɛy gaak. Kim JJ ci nɛy gaak kɛ during show Nath Artist Union. Cɛ gaak kɛ wur cɔal i̱ Kim JJ. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c i̱ mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r la la̱t kɛ wala mi liŋ yɛn muɔcɛ jɛ tham kɔa lɛl anything so that I will know that liŋ yɛn. Kim JJ ci nɛy gaak. Mëë ci nɛy gaak kä ŋa̱r Nath Artist Union ca message ca post kä page duŋ Nath Artist Union. Ca page mëë ca post thi̱n ca wä Kim puɔ̱nydɛ cɛ mi jiɛɛk cɛ lat. Ji̱n Kim JJ cɛ mi jiɛɛk cɛ lat. Kɛ ji̱n ji̱ la kuäär mi ji̱n kuäär ti diaal a bɛl kɛ kɛ kui̱ wi̱i̱ kuäär. Ci Kim JJ. Ata Kim JJ cɛ jiɛɛn. Cɛ wä ruac kɛ gat cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth. Cu Cäŋ Kuɔth a lat ni video ŋän. Thop i̱ ciöt pa̱na̱ni Nuääri. I̱ bakɛ kulɛ wä käp ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ nin te kap kɛ na kä Uganda. Gaari yɛ kualanɛ mɛni mi ji̱ Nuäär mi kui̱ Uganda. Bi lar kɛl mi bɔ wi̱i̱ lɔaacdu. Kä mi dɔ̱ŋ ɣän ba jakä ɣöö weni lɔcdɛ wut cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth mi ŋäc ɛ ŋɔak. Wut mi ŋäc ŋɔak ɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Jɛn tëëkä Turkey. Mi wëë kä Turkey kɛ jɛ. Wëë kä Turkey kɛ ɣöö bɛ gaat kɛ rɔm. Cɛ wä Turkey ɣöö bɛ na kuth kä social media. Bɛ na cɛ kɛ kä. Mɛn dɔ̱diɛn cu refuse, cu tek, cu jɛ go̱r kɛ kui̱ nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Cu tek go̱r kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Jiɛkɛ. Ɣöö bi raan cɛ kɛ kɛ riɛm. I̱ ŋak kä tëëkɛ nɛmɛ kɛ riɛm, riɛm, riɛm jiɛkɛ wunä. Riɛm jɛn ɛ daanɛ ku kɔl ɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö te kɔn kɛ rɔal kɔn do̱r mi cɔal Nuäär. Ci kɔn dee tekɛ rɔal duŋ thilɛ ni riɛm. Kɛ ɣöö ca wä i̱ ca yaŋ cua näk cua ŋuɔ̱t cua kɛ yiath piny kɛ ɣöö bi riɛm bɛ te thi̱n. Ga̱r gat jiök dɔ̱ŋ ɣä cɛ kɛ kä i̱ tɛn ɛ ci kɔn ni wa näk. Dee a raan ɛn mɔ ci gat jiök ni jɛn. Kä wur ŋuɔth ŋuɔth jiäk dan cɔl i̱ Kim JJ. Aŋa dee wä jor jɛ na. Kim mi thil luɔt mi jiɛ rɔɔdɛ pan dee wä jor na aŋa. Kim JJ mi thil luɔt gaarɛ dee jor na gɔɔdɛ. Panani diaal yɛn Nuääri ŋäc yɛnɛ. Panani tëë ci ja̱a̱ŋ kɛt, tëë te kä Jubɛ, tëë ci Kiir kɛt, tëë ci ŋa kɛt. Gaarɛ ka kä South Sudan gaarɛ kä thɛɛr ram näk kɛ ga. Mɛ dee wä lɛl mi jiäk mi cɔl i̱ Kim JJ dee wä go̱o̱ri jɛ. Why? Ŋut dee wä go̱r Kim JJ mɛ ci ra mɛ ci yɛ rɔɔdun thiec yɛn Nuääri ti kɔn la so quick to judge. Ram mi so quick to judge. Make a judgment so quickly. Mɛ ci ra rɔɔda thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi dee wä go̱r mi jiäk mi cɔal i̱ Kim JJ. Ca nɛy ti ko̱ŋ ca kɛ go̱r mi jiäk mi cɔal i̱ Kim JJ. Ŋut dee wä go̱r yɛ. Coward. Kim JJ ɛ coward ni ɣöö yɛ mac kɔn tuec lɛl liŋni. Lakin ɛ coward man wut kuɔ wut dual dual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la wa dual wut ɛ Kim JJ. Mi kuay lar gakɛ gakɛ kɔn ɛ wut cɔal i̱ Kim JJ. Kim JJ cɛ wut cɔal i̱ Naniro cɛ woc. Cɛ wut cɔal i̱ Ŋɔm Duaŋ cɛ woc ŋän ɛn secretary duŋ Nath Artist Union. Cɛ warɛga ca gɔ̱r. Yɛn diaal cia gɔ̱a̱r yɛn ɛ guic ɔni kua tha̱a̱ŋdun kän kɛ gɔ̱a̱r ŋäc yɛn. Lakin ji̱n mi ji̱n secretary ci warɛga ci gɔ̱r. Ɛŋa tekɛ buɔ̱mɔ ɣöö bä na woc ɛ ji̱n secretary walɛ kuäär. Mëë cua duɔl cua lɔ duɔl cua la rɔ ram ɛ woc na wut cɔal i̱ Doctor Banat. Ko duɔl ɛ ba pi̱m Naniro, duɔl ɛ ba pi̱m Ŋɔm Duaŋ. Gaat ɛ wut dual nɔ gaari. Wut ca ɛ nak dualä, ca ɛ nak bumkä. Te wut mi dee te thi̱n nɔnɔ dualä. Kim JJ. Ma duŋ mi bi video ma ŋi̱ny jɛ ji̱n ji̱n wut mi thil luɔt. And second thing bä la̱r jɛ ji̱n wut cɔal i̱ Kim JJ. Thil i̱ luɔt. Ɣöö di wä yuth ni ciötdä gat Nuäärä dee kɔak. Ŋän jiɛl Nuäärä, gat Nuäärä ɛn dee mi luɔ̱ŋ kɔŋni. Gat Nuäärä. Gat Nuäärä ɛn dee luɔ̱ŋ kɔŋni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ dee riɛm ran dee thop. Ram mi ŋäc ŋäc gɔaa dee la̱r ɛn ɣöö ŋän cä riɛm ran cɛn dee luɔ̱ŋ, cɛn dee mi luɔ̱ŋ ɛ thopni. Dee duɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ Kim JJ dee wä jo̱o̱ŋ cäŋ Kuɔth i̱ I̱ wä lɛl kɛ. Ma ji̱n gat jiök ɛlɔ̱ŋ ma. Ma ciɛ mi nyɛl kɛ wi̱n nɛy ri ŋäc ŋuak, but ji̱n wut ciɛ mi nyɛl mi kui̱ny ŋuak. Gat jiök ɛ jiök ɛ jiök. Pa̱ny, mɛn thil, mɛn thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ka̱n mɛ kueth social media, lakin mɛ cɛ lɔcdɛ lo̱k. Lat kɛ video ni pan kɛ jɛ, walɛ pan. Ca kɛn ca lo̱k wakä media. Gari cua ŋɔ yɔt kɛn ɛ my personal space, ɛ ta̱a̱n tɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ wun mi jiök mi te kuecɛ wec te, lakin I know te kɛ Europe. Cua ŋɔ yɔt kɛ ji̱n. Riɛm gaat Nuäärä mɛ cam yɛn ɛ te gɔaa. Ram mi kui̱ny ni tek kɛ kui̱ raan wun a thil mi latdɛ. Kä wut cɔal i̱ cäŋ Kuɔth ɛ duaar dan. Mi ɛ wut mi ŋäc ŋuak dee ŋa̱c ɛ no̱o̱ jɛn mi wek kä wut ɛ wi̱c mi cɔal i̱ Turkey. Wek kä Turkey kɛ only one reasons. Kɛ ɣöö bɛ gaat kɛ bɛ kä rɔm. Cɔw kä Turkey ɣöö bɛ kueth ni na gaari. Ji̱n mi ci Kuoth inaŋ kä Western world walɛ cɛ inaŋ gua̱a̱rdan ɛ la wi̱i̱ ɛ la jiɛc rɔ kɛ run waŋ bi wä lät. Bi gaatku bi kɛ lät ikä ɛ bi rial bɛ keny rɛc cäŋɛ rial mi yio̱o̱ diɔ̱k yio̱o̱ ŋuan. Bi ni dueelu cu na Kuoth wuni mi ŋäc ŋɔak. Lät ni gaatku kä kɔ bi jɛɛny kɛ tëk. Lät ni gaatku kä kɔ bi jɛɛny kɛ tëk bi ŋot tëëk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wuni riɛk la wuur kɔɔru mi wuur kɔɔran. Tëë riet ɛ gɔaa mi a lar ca mi tëë mi wuur kɔɔru mi wuur kɔɔran bɛ tëë mi wuur kɔɔru. Wurɛ Kim JJ bɛ tëë mi bi wuur kɔɔru wurɛ ji̱n. Ɛn mi bakä video cɛn dee ben. Lakin mi bäkɛ ŋäkä video ni ɣöö lat ɛ ɛn thilɛ ɛ tet kä tekɛ kä te kɔn tuɔɔk kä Kim JJ. Thɛ cɛn wur mi useless, wur mi useless cɛn ɛ dee jɔr na. Ɛn dee raan jɔr raan kä mi go̱o̱r ko̱r kɛ Kampala jalɛ 24/7 ŋa kui̱cɛ lɛn ɣöö Kampala every single day. Cɛn ɛ dee piɛm mi go̱o̱r ni ɛ gat raan ɛ ko̱r ɛ luɔ̱ŋ jiök ɛ tɔɔr ɛ da̱a̱n ɛ ko̱r ɛ luɔ̱ŋ ram dɔl ɛ ŋɛ. Mi ɛ wut mi ŋɛɛny mi la wa wut ŋɛɛny ɛ ji̱n i̱ ji̱n wut. Gaat ɛŋu ka̱n ɛ ben kä ŋä director kä mi ɛ kuäär mi la wa ji̱n i̱ ji̱n kuäär mi a kuany ɛna. Ɛŋu ka̱n Kim JJ ben kä ŋä direct wee jur wut i̱ cual i̱ Cäŋ Kuɔth kɔ bi Cäŋ Kuɔth ɛ ben kueth. Cäŋ Kuɔth in ɛ cieŋ kɛl kä Khartoum ɛ kuäär kuay ka̱n duŋ Seventh Day Adventist Church. I was so surprised mɛ cɛ video dan lat kɔ ŋa̱c ni mi ɛ Cäŋ Kuɔth ɛn dan ɛ ŋa̱c jɛ dee ŋa̱c yɔ telephone dee ŋa̱c yɔ garɛ. Ma nɛmɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ nɛnɛ cikɛ tuɔɔk a thuɔɔk walɛ kac. Dee telephone dee kam nhial dee ruac kɛ jɛ dee jiö ɛn ɛ thilɛ gaat Nuäär dee luäŋ ɔ dee jur kä duɔɔr. Dee telephone kam nhial. Kan Cäŋ Kuɔth a lɛl ko di̱t ko idea ci duŋ Cäŋ Kuɔth ɛ duŋ Kim JJ. Cäŋ Kuɔth is a golden boy mi go̱o̱n ɔ ba please bi Kim JJ bi kulɛ ben cuɔ̱ŋ la golden man kä Nuääri mi la wa diɛl Nuääri ilɛ tɛr ni ko̱r. Jiökɛ da̱a̱n dee ko̱r Nuääri tɛr yɛn ci a thuɔ̱k ɛ guic ɛ yɛn Nuääri. Jiökɛ da̱a̱n dee ko̱r Nuääri dee tɛr. Ram mi niɛɛr janjaro every day in Uganda. What does he have? No education, nothing. Ɛ kɛn dit canä ti la gulɛ ni wi̱cdɛ ni ciaŋ. Ni Kuoth cɛ lar, the more negativities you become to yourself, the more negative you will be. Dit canä every single day. Kä bia na jiök Kim JJ ɛ wut mi ŋäc ŋɔak. Yɛn Nuäärä ti kɔn. Canɛ bi lar ci panan cɛ kɛt kɛ dit ti gɔw pany ti dee liŋ. Lakin Kim JJ ŋam dee go̱o̱rɛ ja̱ŋ. Ɛ ba kuɔ i̱ ca national security i̱ ca kɛ jɛ kä Uganda wan a go̱o̱r wa Kim JJ go̱o̱r. Ma ŋuth ŋuth dan dee go̱o̱r ɛ national security South Sudan. Nɛy diaal ti la South Sudan kɛ liw ti la South Sudan ɛ kueth. Ka kɛ Kenya. Ɛn ɛ ram mi kueth Junub Sudan jakä Kenya gaari mi ŋi̱i̱c jɛ jakä Kenya. Ram mi kueth Junub Sudan kɛ liw jakä Kenya. Ɛŋu ka national security mɛr jiɛɛn ɛ bɔni kä Kenya ɛ bɛ na wä yɛn ɔ. Ɛŋu mi dee wä yɛn mi rɔk rɔk mi cɔal i̱ Kim JJ. Kim ŋɔth ŋɔth that ŋu dee wä jiɛɛn ŋu dee yɛn ɛ jɛ. Kim rɔk rɔk ŋu dee yɛn ɛ Kim JJ mi ji̱ ram bi video mi jek ku ba jɛ ba jɛ kä ji̱ kɛn ji̱ lem ni ku diaal kɔn kä gɔaa loŋ a jakä kä ji̱ ma wi̱i̱ video mi jek Kampala bi päl kɛ ŋa cɛ ri cot Kuɔth. Cɛ ri bi moc riɛk inɔ lakin bä jɛ loŋ a ŋɔth inɛ rɛ bi piɛm cɛ ri cot Kuɔth. Thilɛ mi bi dɔ̱ŋ bä lät kä ji̱ lakin bi piɛm bi piɛm bi nɛ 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 ji̱n Kim ŋɔth ŋɔth. Kim jiöŋ mi ji̱n gat jiök tëë ri ram mi teni kɛ peace ni dhɔrɛ bi wä dɛp ni nyuurɛ. Wä raar bia go̱r ɛ ciö nath wä ba wä te raan kɛ case. He is in danger. Bia Western world bia go̱r ɛ ciö nath ya Kim ŋɔth ŋɔth. Western world bi go̱r ɛ ciö nath. Ma go̱rɛ kɛ education go̱rɛ kɛ different part, my brother. Cu go̱rɛ kɛ ciö nath ya jiök. Bi na wä puɔl. Raan bi yɛn bi na wä puɔl kɛ social media ya jiök yɔal Kim jɛ ŋɔth. Gat jiök ya ma ji̱n ji̱n jiök ɛlɔ̱ŋ ma lakin ji̱n ti kɛ guur mi hero ɛlɔ̱ŋ ma. But ji̱n ji̱n jiök jiök la wa jiök pany rɛy Nuäärä. Ɛn ɛ ŋän diɛl Nuäärä. Ji̱n diɛl Nuäärä ji̱n Kim ŋɔth ŋɔth. Dee ji̱n diɛl Nuäärä ji̱n Kim. Diɛl Nuäärä diɛl Nuäärä dee jiɛn dee raan ɛ cek kɛ kɛ riɛm. Kä ŋi̱i̱c jɛ ŋuɔ̱t Nuäärä mëë yɛn kɛ piny kä Pangak ɛ kui̱ riɛm ɛ jɛn kulɛ ŋot ɛ te kɔn kɛ rual. Ɛ riɛm ɛ mëë dan ɛ lar kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɔ tɔ̱ yɛ raan bi tekɛ rual kɛ ɣöö di̱t i̱ kɛ ɣöö ya ŋuɔ̱t riɛm cakɛ yiath piny di̱t raan i̱ cɛ kɛ kɛ riɛm ya Kim ŋɔth ŋɔth. Ɛ bi Cäŋ Kuɔth ɛ jiök ɛ ruacni Cäŋ Kuɔth mi jiök mi kui̱ kui̱c ɛ gua̱a̱r dan tëë thi̱n. Kuɛ tekɛ taki ji̱n Cäŋ Kuɔth mi ti kɛ taki. Ti kɛ taki kɛ ɣöö di ci rɔm ni gaatku ma kɛ dämaar. Ti kɛ taki ɣöö bi kueth ni na gat jiök. Ci rɔm ni gaatku mëë wä naŋ i̱ kä taki ŋu ji̱n Cäŋ Kuɔth i̱ Cäŋ Kuɔth nyaŋ ŋɔth pal. Pal, pal, pal ŋäc luɔtdɛ. Ciötdu cɔal i̱ pal ni cäŋ Kuɔth ŋäc luɔtdɛ. Ciötdu dhaadu ŋäc luɔtdɛ. Gat jiök yɛ. Ŋän ca go̱ri cɛn dee wä kä live, lakin tëëkɛ jiökku ti ci jak kɔɔrä ti yɔrɛ telephone i̱ mi cam yɛn kɛ yio̱w. Yɛn tëë ram mi ŋäc tëk raan i̱ gaari. Ram mi ŋäc tëk raan ɛ dee raan tëk ɛ dee raan rial raan dee jak ko yio̱w riɛm wun i̱ jiɛk kɛ guur kä raan. Mi ji̱ ram mi ŋäc ŋuak kä ji̱ ram mi ji̱ ram mi ŋäc ŋäk gɔaa di ŋa̱c i̱ gat ram ɛn ram mi tëë ri rɛy tëkä. Ŋän ciɛ ram ŋän ciɛ ram mi la raan ɛ dep la ta̱a̱n i̱ nyuur ɛ gua̱a̱dä. Lëëp ko̱ lëëp mi cikɛ ŋuan kä social media. Yɛn nuääri mɛn ja mɛn tiam kɛ yɛ do̱r mi cual i̱ ja̱a̱ŋ wä cia thil luɔt kɛ lëëp every single day, lëëp, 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 lëëp. Ɣöö yɛ nuäär yɛ thil luɔt. Nuäär cɛ thil luɔt completely. Ni ciaŋ ɛ lëëp a yiöö ja̱a̱ŋ wä lɛl nɛ a yiöö ja̱a̱ŋ wä lɛl nɛ. Ci nuäär yɛ rɔ jakä wä bɛ thil luɔt ɛ social media. Tëë nɛy ti cu wä believe ni ruac ɛ kuec kɛ my side of story. Cua ŋɔ attack ni kä my personal space. I̱ ji̱n i̱ ga nuäär ga nuäär ga la riɛk cɛɛr gaari. Kä mi ci cɛɛr la nuäär la riɛk cɛɛr la human being, la normal human being. Ciɛ maari ra la cɛɛr la normal human being. Mi ci go̱r ɔ bi car la nuäär bi car la normal human being. Wut cɔal i̱ Kim Jay Ŋɔɔth ci nɛy gaak because jɛn cɛ leadership duŋ Naath Artist Union cɛ fail. Ni ɔ bi nɛy diaal tɛr rɔk rɔk kä Kampala ɛ wut cɔal i̱ Kim Jay Ŋɔɔth. Duŋ thilɛ ni jɛ Ŋɔɔth cɔal i̱ Kim ci na dee tɛn ɔ. Ɛ gat jiök ya gat mi kui̱ny ŋuak rɛy tëkä. Ma Kim bä ben ɛ Kampala kä ban ma ben ɛ Kampala wa inɛn. Kuoth mi bi luäk kä ruaadɛ ŋi̱i̱c ɛ Kim Jay Jay. Kuoth mi bi luäk kä ruaadɛ ɛ wut ɛ da̱a̱n ɛ cua kɛ gɔth dhɔl ɛ la jäl kɔɔr lakin jäl luk kä ruaadɛ dee ŋɔth ɛ nɛn ɛ ci ri thuɔ̱k. Ji̱n kä ruaadɛ ji̱n Kuoth mi bi luäk kä Kampala mɛ da̱a̱n ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱r diaal thi̱n. Cupɛ gui̱ny ɛ ba i̱ ɣɔɔrɛ ciɛ mɔɔri bi ɣä tɛɛr rɔk rɔk kɔɔr wi̱i̱ tëëkɛ panan mi la kɛn i̱ dit cɛn ɛ every day. Ni ciaŋ bi raan gul ɛ i̱ yio ji̱n jiök yɛ. Dee raan rɔɔd a guul i̱ ciaŋ kɛ dit cɛn ɛ thilɛ dit mi guam mi lɛ raan ɛ thilɛ dit mi guam mi bi raan lɛ kɛt kɛ raan i̱ dit cɛn ɛ every day, every day. Bi kacä kacä ŋän i̱ yaŋ ɛ jɔr na ji̱n jɔr kɛ ji̱n a ji̱n ŋa ji̱n jiök kɛ tɔ. Ji̱n ɛ big dog kɛ ji̱n ŋa big dog dee jur raan tëë jiök mi amir jur raan. Kä jiök la yuɔr kɛ ni ɛ cɔw bä wä guëë thɔŋ mi. Mɛ guut tekä Kampala tëë education mi lätdi walɛ tëë ŋu mi lätdi a ci Kim Ŋɔth Ŋɔth. Ɛ bi rɔ kuɔ tɔw kä kɔr nath i̱ tëë mi ŋäc i̱ kui̱c i̱ dee find out. Ma mëë dan i̱ pen ɔ ben ɛ live an ma ɔ go̱r ɔ dee find out ma. Kä ca find out ɛ walɛ ji̱n jɛ yɛlu ji̱n gul ɛ tethin ɛ ji̱n Kim Jay Jay. Ɛ ji̱n gul te tethin ɔ ni cur duar ɛ cual i̱ cäŋ Kuɔth. Mɛ ciw ciw jiɛ i̱ yiër ɛ kire mɛ Sudan. Yɛn ɛ la wa gat bunyä gat bunyä ŋa kä yiër ɛ ni kire mɛ Sudan. Ram la yiër ɛn kire mɛ bian a cɛ kɛ i̱ tith ɛ buny buny ŋa ya. Ram wä yiër ɛn kire mɛ so kä Sudan kan. Gat mi jiöŋ mi kui̱ny ŋuak. Ji̱n jiöŋ mi kui̱ny ŋuak ji̱n cäŋ Kuɔth mi cu cieŋ kɛɛl cu kɔn cieŋ kɛɛl. Cu kɔn tɛn kɛɛl. Diwa cuun jiöŋ mi yual i̱ Kim Jay Ŋɔɔth mi kui̱c i̱ story mi da̱a̱n lätdɛ ji̱ i̱ kɔ go̱o̱r a ba dämaar a ba defend. Dämuɔɔr i̱ jɛ lu. Ma duŋ ti kɛ Ethiopia dee gua̱a̱ lɔŋ ma dee jɛ lu ŋɔn ma ji̱n cäŋ Kuɔth ma kui̱c i̱ ŋuak alɔŋ. Ka yɛn ka nuääri ka ŋuan ni nɛy ti kɔn i̱ ci Kuoth kɛ cak kä nuääri ti kui̱ny ŋuak gaari gula jɛn a thar kä män da̱k kɛ nuäär kɛ jɛ. Bi raan ɔ kä social media cɛ ku riaŋ kɛ janjaarɛ dɛ cɛ ku riaŋ kɛ kuɛn ɛmɛ yɛ cam duëlɛ. Gabuɔn raan ɔ social media wëë kuɛn ram mi kan kɛ mɛ ruac cäŋ Kuɔth tɛnɛ kɛ 4 years, 4 good years ni mi yɛ däk piny ɛ Katum. Walɛ dee lar 5 years kɔn i̱ 2019. Kɔn ɛ wur cual i̱ cäŋ Kuɔth kan ɛ thok kɔ kan ɛ mär guac. Kan ɛ mär ruac wälɛ tëë mi jiɛk mi yɛ mɛ lat ɛ ciötdɛ. Wälɛ tëë mi gɔaa mi yɛ mɛ lat kɛ ciötdɛ. Wälɛ tëë mi tëë di mi yɛ mɛ lat kɛ ciötdɛ. Ɛ wur cual i̱ cäŋ Kuɔth kan ɛ mär ruac. Dee cäŋ Kuɔth ɛ wä pɛl rɔɔdɛ ben kä social media bä ŋä ben kueth. No. Ko te Kim Ŋɔth Ŋɔth tëëkɛ tethin. Ko Kim cannot, Kim will never, Kim will never come to social media and say something. Ko jɛn go̱r ɔ ba ŋɔ, go̱r ɔ ba hero boy, go̱r ɔ ba golden boy nuɔ̱ɔ̱rɛ, nuɔ̱ɔ̱rɛ wa gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ thuɔk, gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ thuɔk, gat jiök da, gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ thuɔk. Tëë gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ thuɔk mɛ dee nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔak jɛn. Ɛn ɛ ca ŋɔ jɔr na, ca i̱ jɔr na ŋa. Ji̱n dee i̱ jɔr na, ji̱n mɛ jiɛk dan kua ilɛ jɔr na kodi. Ɛŋa diɛn ci ɛŋa ci näk ɔ. Mëë cuɔ̱ɔ̱k kä Nathɛr wi̱i̱ kuny ni guur. Ɛŋu mëë ka̱n ni näk mi go̱r kɛ ni ɣöö ba i̱ näk ɛ ja̱a̱ŋ ya jiök ita. Kim Ŋɔth Ŋɔth mi go̱r kɛ ni ɣöö ba i̱ näk, ɛŋu mëë ka̱n ni näk mëë wi̱i̱ kä Nathɛr. Mi ji̱n ram mi value. You don't have value, man. There is no value for you. You have no value. Puɔl i̱ yiet ce̱tkɛ mi cɔal i̱ juɔt ya Kim Ŋɔth Ŋɔth. Puɔl i̱ yiet ce̱tkɛ juɔt. Ko ŋän gua̱a̱ ŋa̱c jɛ ji̱n thil i̱ luɔt rɛy tëëkä. Ɣöö cuaŋä lat kä Kampala. Kä ji̱ ram mëëdan ëë woc na ji̱n kuäär cuaŋä lat kä Kampala. Ji̱n Kim cup yɛn ji̱n kɛ biɛtdu. Ɛ lo̱ kukɛ lɔ cak wi̱i̱dä. I̱ ram ëë woc na wur cual i̱ Doctor Banat i̱ jɛn tekɛ idea. Ɛn dee wä tekɛ idea kä ji̱n ji̱ la chairman. Mɛ lɛ Kiir Mayardit mɛ la thanyɛ nyiŋ kɛ thanyɛ kɛ thanyɛ kɛ thanyɛ kɛ bɛ nyiŋ kɛ yuɔrä social media tëë ram mi mɛr gaak. Tëë mi ɛmɛ dual thi̱n ji̱n di duɔ̱ɔ̱r di thany bi signature du bɛ te thi̱n di na jiök i̱ Doctor Banat. Kim Ŋɔth Ŋɔth nɔɔda a thuɔ̱k. Kä ŋän mi cä ni luth mi thilɛ ni wä luɔth ji̱ ka̱n ni kɛ nhiam. Dee wä kä live kä page duŋ Naath Artists Union. Cɔ kä live kä page Naath Artists Union as a secretary, I went and I addressed. Cɔ wä cɔ problem cua address Kim. Mëë cua problem cua address lo̱c cɛ thuɔ̱k. Cua luny jɔk. Cua inyɔ ben text the next day. Ko go̱o̱r bi kɔn problem bi kɔn resolve. Cu ri päl. Gul yɛl gul ɛ tekɛ plan ti ku lat. Ɛ wä go̱o̱r bi cäŋ Kuɔth go̱o̱r kɔ bi cäŋ Kuɔth ben kueth. Cäŋ Kuɔth wurɛ thu ala video dee ci lath käm ni piny mi ŋäc ŋuak mi ji̱n wut mi ŋäc ŋuak mi a dap ala wut ɛ gua̱n kɛnɛ man. Käm ni video dan käm ni piny social media mi ŋäc ŋuak. Ma ŋän ɛ ŋän gat mi te dignity ma rɛy nuɔrä ŋa̱c kɛ ŋän nɛy ri ŋuan ɛ ŋän wut mi te dignity. I don't sell myself. Mi kua sell myself. Ram mi ŋäc ŋäc gua. SPLM-IO dan a lät kä mi kua sell myself right now I can be a minister. Cä nɛ te baŋ nɔ ya jiök tɔ. Dee te thi̱n. Kunɛ lɛ luŋ ni jɛ kɛ ŋäc nɛ ci raa rɔɔdɛ dee kɔak kui̱ yio̱o̱ni. Riɛl ɛmɛ jek nɛ dup diaal. Technology yɛ dit. Technology yɛ dit cɛ rɔ ɣär riɛl bee kɛ dup diaal. Bee ti tɔ̱ɔ̱cɛ ni duëël bee kɛ YouTube bee kɛ diit ti läti bee kɛ mɛn cuali. The trading bee kä business ni ku ti sa ya thol. Ma rial keny yiër ciaŋ keny yiër cukɛ mami bä kä thi gat ti jekɛ ma rial keny yiër ya gat jiök ita. Di na cɛ kɛ wa kɔaŋ ni ji̱ rial keny yiër kɛ dup ti go̱o̱l. Di wä jiök na wa kɔaŋ ni ji̱ ji̱n kɔaŋ ilɛ wä kɔak a ji̱n ŋu thil i̱ value ma you don't have value my brother. Ko de wä kɔak. Kim Ŋɔth Ŋɔth thil i̱ value for sure. I'm being honest. You have no value in this life. Ma Kim du ŋäc ŋuaŋ ma di yɔn ŋä telephone kan di ŋä jiök ŋi̱i̱cɛ. Nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ nɛnɛ cikɛ lɛt mä la lat kɛ kuäär. I feel sorry kɛ wur yɔl i̱ Lul Simon wee i̱ kuany la ko cuɛ i̱ recommend la kuäär ko ŋäthɛ ji̱. I feel sorry for him. Ma ci ji̱n kuäär ma dee Naath Artists Union ma dee ruac ma Nuäär ci dee ma luɔ̱ŋ ɛ ruec ko ji̱n jiök. Ɛn i̱ cua ci ben kɛ gek ɛmɔ bi rɔ yɔk rɔ thi̱n. That is your leadership. Kɛ ji̱n kua ji̱ drive everybody. Kua ji̱ drive side to side. Left to left, right to right. They're driving you everywhere, Kim JJ. Kua ji̱ drive everybody. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n kuäär mi thil decision. Decision make it, you don't have it, ya Kim Ŋɔth Ŋɔth. Ŋän ni go̱o̱r ni bä la ba social media dee na kueth ji̱n. Lakin ŋän cɛ rɔ ba social media bä raan kueth. Lakin ɛmɛni ɣöö cuaŋ bä na attack ni kä my personal space. Ɛ gaan ŋɔɔm mi kut i̱ cu jak. Ɣöö ŋä wa kueth. Ma lo̱kä yɛ ma Kim ma. Lo̱kä jɛ ɣän ba ben attack ni kä my personal space. Ɣän ta̱a̱ ni nyuur ɛ dhɔrä. Gaari wä baŋ ben attack gaari i̱ tëëk riɛm nuäärä. Wur mi yualɛ dep tɛ̈ gua̱a̱r li̱w ɛ ciöt nuäärä. Cä liak gua̱a̱r dee pa̱r wec. Ɛ tëë rɔɔdɛ kɔak kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Rial bee Kenya yiër ɛ dup diaal ya Kim Ŋɔth Ŋɔth. Ni mɛ cäŋ i̱ yɛl lu cäŋ ni Kampala. Ɣöö la lim ni nak ɛ yio̱w ni ciaŋ. Duŋ cia lim ni nak i̱ dee cieŋ Kampala. Gua̱a̱ ŋa̱c jɛ ji̱n useless a wa ji̱n useless rɛy tëëkä. Cu kɔn warɛgani cukɛ la̱t. Cu ri ja̱a̱ŋ cukɛ kä kueth. Cu ri nuääri cu ri kä kueth. Mëë cu ciöw cuɛ cop cu ri jiök ŋä wër kä Jubɛ ruac ni kɛ na kɔ ba yio̱w ba kä go̱r. Cua i̱ ben kueth wurɛ cɔal i̱ PG Macar. Yɛn dee yɛn nɛy ti kɔn kueth yɛn kɛ dee yɛn kɛ kulɛ ɣɔ̱ lim kɛ yio̱w i̱di. Riet mi thuɔ̱k ɛ riet mi thuɔ̱k ɛnɔ cɛ nɛmɛ gak cɛ mɛn yɛn kɛ wur mi cɔal i̱ PG. Lakin ram mi kueth i̱di kulɛ ɣɔ̱ lim kɛ rial i̱di a Kim Ŋɔth Ŋɔth. Curu wä curu ŋä kuɔk. Ɛn ko ɛn secretary du. I'm there to back you up. Ma show dan ci nɛ i̱ back up ma. Ca i̱ back up a dup dial, i̱ back up a wur mi yual i̱ JK. O de i̱ nyɔɔd ran cua i̱ back up. I̱ back up a wur mi yual i̱ Kim, ji̱ crazy mi ŋot kɔɔr mɛ walɛ kuɛ i̱ back up. Ɛn mi ci dee tuɔɔk bɛ wä Kim, bɛ wä Kim. Ma ji̱n gaŋ kɛ i̱ ga̱a̱n nuɔɔri ma. Ca i̱ gaŋ na ni rɔ i̱ kui̱ lɛ gaŋ wi̱i̱ kɔam i̱ curu kulɛ ben woc. Gaŋ ni ji̱ wi̱i̱ kɔam. Ko kɔm thɛr ram go̱ri thi̱n ya gat jiök ita. Dhɔl kɛ dhɔl cie mani kɔn dhɔl ben tiɛw dhial thɛr ram go̱ri wi̱i̱ kɔam. Ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n useless. Nɛy ti kɔn ŋäc tëkdu. Ca ŋa̱c i̱ Kim is useless. Thɛr ram mi kui̱cɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n useless that cannot do any job. Ram mi kua drive mi ja̱ rɔn. Ma Kim Kampala bi ba̱ny cɛ ri cot Kuɔth Nhial. Kampala bi ba̱ny ŋä. Thilɛ riɛk bi lät kä ji̱ lakin bä jɛ luŋ ɔth ɛnɛ bi piɛm. Kampala bi ba̱ny ŋä ji̱n Kim JJ. Ji̱n kui̱ci na ti rɛy ti cuɔ̱ŋ kui̱ci na. Ram mi kui̱c na Kampala ma naan te group la cɔl i̱ Nick Mumel nɛy na duec thi̱n ni kan. Wurɛ Kim rial kɛ nana kä. Mɛn cɔal i̱ luaak Kuɔth, Kuoth. Wuni Kuoth ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c kɔn nuääri. Ɛ jɛ la nyieth dhan ɛ luɔc pinyɛ. Mi lar ji̱ thuɔ̱k ji̱n Kim. Mi la nyieth nuääri a luɔc pinyɛ bi nuääri bi wi̱cdɛ ɣä kɔc. Ɣöö cɛ Kuoth cɛ ŋa̱c duŋ thil ni Kuoth ya ŋa̱c. A ma dee kɔn rɔ riöm ma thilɛ wi̱i̱ ram mi dee Junub Thudan na thil ram dee cäŋ. Wälɛ gua̱a̱r diɛn dee kɔn but näk ni ciaŋ lakin ŋäc Kuoth Nhial. Mɛ ca lar kä Revelation, the fear of Lord is the beginning of wisdom. Tuk pɛl lɛ luth Kuɔth Nhial. Ɣöö cu kɔn Kuoth cu kɔn luɔth kɔn do̱r mi cual Nuäär. Ɛ jɛn ku kɔn ŋuɔ̱t la luc kɔn piny. Ma Kim a i̱ kɔn dee gɔw ma. Kampala jalɛ 24/7 dee jɛ luɔ̱ŋ ŋɔm ni thi̱n kä dee nyɔk luny jɔk. Ŋi̱i̱c jɛ jalɛ 24/7. Ma Kim a kui̱c ŋɔak ɛlɔ̱ŋ ma. Ɛn ɛ ram ëëdan ëë tekɛ idea Kim. Wër kä social media bi Nuääri bi kɔ address. Bi Nuääri bi kɔ jiök ɛn ɣöö yɛn Nuääri. Ala mëëdan ëë ci tuɔɔk kä show, it was a mistake. Cɛ bi nyɔk tuɔɔk yɛn ciɛ mari wi̱i̱ ci ka idea ni kä ko ji̱n ka̱n gɔ̱a̱r. Let's face the fact. You don't know anything. Kui̱ci gɔ̱a̱r, kui̱ci ŋu. Gɔ̱a̱r kɛ ji̱ warɛgani tet, warɛgani diaal nyiŋ naath a ti̱th kɔn ɛ yɛl lät kɛ ci ŋän kɛn diaal. Stamp ŋuuni nyiŋ naath a ti̱th kɛn diaal lät kɛ ŋän yi lät ji̱n. Mɛ dee Nuääri dee kɔ stamp on the back. How? Mɛ dee jiɛn dee Nuääri dee nyɔk yiëë jɔkdiɛn kä ɣän la ram a lät nyiŋkiɛn dee kulɛ tuɔɔk dee a Kim mi ŋi̱c ŋɔak. Ma ŋu ma kan ben, ŋu ma kan ben raar kɛ another better history ma di kam wurɛ jual cäŋ Kuɔth. Ŋu kan ben raar kɛ different history mi go̱o̱n wä raar ɛ jɛn. Kä ji̱n ŋu ci bä kä ma agency dee i̱ bä luɔk mi go̱o̱n wä kä Western world dee ilät i̱ warɛgani. Tiɛmɛ i̱ warɛgani kä lat ɛma ŋu ci go̱o̱ri jɛ. Dee ilät i̱ warɛgani mi go̱o̱n wä kä Western world and instead no bi na bi kä drag down wi̱i̱ na kueth ya Kim ŋɔm ŋɔth. Ko ba raan kulɛ moc mi cɔal i̱ humanitarian protection. Humanitarian protection di jek te dee dee. Ma dee la buɔt kɛ writing every day until the human right doesn't see you. Ji̱n jiök ya. Ci human right ci dee mɛ nɛnɛ nɛ. Ko ji̱n, you don't deserve to live like a human. You deserve to live like a dog. Jiök pa̱ny mɛn cɔal i̱ jiök. You deserve to live like a dog. Dog pa̱ny jɛn tekɛ dan dee tekɛ ji̱ ko dee la yuɔr kɛ ni ji̱ cua kɛ jɛn tekɛ ji̱ kä Uganda ya. Ci deserve to live like a human being. Ma ji̱n ti cie muɔr ri gɔw ti nɛy ti gɔw lɔŋ ma, but ji̱n ma kuɛ mɛ yi lɔcdu wä dɔr ya Kim ŋɔm ŋɔth. Mɛ yi guur wiɛ li̱w mɛ dan ci kɔn tekɛ show dɛ. Show wee dan ite kɔn thi̱n kä bee ala show gaar mɛnɛ. Show wee ci kɔn thi̱n. A ba show wing boy wala show ŋa. Aŋa mëë dan ɛ dee kui̱ la̱t kä ti diaal. Ɛ ram mëë dan ɛ cu duel cu wä rialikä cua kuak ku rialikä. Wu ma ki ma di ma dee gaat Nuäär gaat dee ran dɔɔr ɔ kueny. Wi̱i̱ kä math ni kɔŋ in the other night. Math ni kɔŋ te ni ji̱n guluk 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 kɛ kɔŋ. Ji̱n duaar kä jiök ya ma kui̱ny ŋɔa lɔŋ ma Kim JJ ma. Lakin Kampala bä ben thi̱n ya gat gua̱a̱r Kampala wa ben thi̱n ŋi̱i̱cɛ. Ma ciöt a yɛn kä Kansanga ma. Ɛ ciöt yɛn nɛn around that Kansanga and Kablagla mɔ yɛn nɛn thi̱n ŋi̱i̱cɛ. Ma bi pi̱em ma ba i̱ luɔ̱ŋ ni tet. Mɔ a wä kap kɛ ŋä. Mɔ a wä ba ŋä käp thɛɛr a mi ŋä käp. Ma bä jal bä bi niɛn kɛ mi cɔali diplomatic immunity. My diplomatic passport bi nyɔ lɛli bi nyɔ jiɛn ŋän. Ca ŋä yiɛn ya gat jiök thɛɛr a bi yiɛn. Thilɛ thiec ji̱n wa thi̱n diplomatic immunity bi nyɔ käm ni bi nyɔ piɛm ni kä passport bi jiöŋ ŋä ŋän. Bia ŋä luɔc wecda thɛɛr ram yiɛn ma bi ji̱l kɔn ŋɔm ni gɔaa ma cɛ ni bi päl bi kɔn piɛm. Ni mi la piɛm kɛ raan bi kɔn piɛm ni gɔaa ma Kim ŋɔm ŋɔth. Kä yɛl ŋɔth dan ci jak mi cuali cäŋ Kuɔth. Duŋ jɛ kä yɛlɛ ma dee piɛm ma. Lakin cäŋ Kuɔth, let me tell you something. Video mi kuën ŋän thi̱n thilɛ mi ci accuse kɛ jɛ, let me tell you something. Ji̱n cäŋ Kuɔth mi bi liŋ yɛn ɛ Kim. Nɛmɛnɛ ɛn cä thia̱k kɛ thuɔ̱k. Lakin cäŋ Kuɔth, let me tell you something. Mi tɔɔt bäth. Ala video dan mi wä kɛn ci käm piny. There are two things. Ruacɛ thuɔ̱k jɛ ruacɛ dee ben kɛn kä live ni mɛ kuethɛ ɣɔni kuethɛ ko ji̱n ŋɔɔth cualɛ Kim JJ. Ba yɛlu ba buar ba lɔ ŋa̱c ɛ Nuääri. Ma ɛn ɛ go̱r dee buar ŋa̱c ma ci nɛ buar kum kɛ too long ya garɛ. Buar thɛɛr ram ka̱n ɛ kum. Lakin mɛn da̱a̱n bä ku lat jɛn ɛnɛ. Ji̱n wur cualɛ cäŋ Kuɔth. Taki tëëkɛ low ca lath kä comment du. Taki tëëkɛ ŋuɔ̱t. Tëëkɛ ŋuɔ̱t ti cualɛ mi ci raan mi ci personal right ci abuse. Dee yiɛn tëë ŋuɔ̱t ti gɔw. Ma cäŋ Kuɔth riɛl rɔɔdu kä kɛ court. The reason ci kɔn duɔk kä court kɛ jɛ ɔ bi video dan bi delete a bi ciötdɛ bi clear. Kɛ ciötdɛ ca ŋä dee ben attack ni duël ɛ ta̱a̱ tɔɔcɛ ɛ ba ŋä yuat kɛ kɛ messenger raan ɛ yio̱w Nuäärɛ. Ma ji̱n kui̱c ŋɔaŋ ma duŋ i̱ gua̱a̱ bä income dee thi̱n ci dee tɛn ɔ ma ji̱n cäŋ Kuɔth. And ta̱a̱ income everywhere, my brother. Ta̱a̱ income all the corners. Income duŋ South Sudan ta̱a̱ dee ruac niɛn kɛ jɛ yio̱w Junub Sudan ɛ wä ba käp. Mɛyɛ dee ta̱a̱ dee wä ba käp tɛ aside. Ta̱a̱ kɛ 4 years kan mɛyɛ dee mɛr käp ya gat jiök. Kä did you ever ask me why kan mɛyɛ dee mɛr käp kɛ 4 years? Did you ever ask me why? Mi ji̱n gat mi ŋäc ŋɔak rɛy tëëkɛ di ɛ thiec ji̱n. Ciɛ dee thiec ji̱n ŋu ci mɛyɛ wa käp ɣɔnɛ ciötdɛ tëë rɛc ni nɛ. Lakin mɛ bä lat ji̱ jɛn ɛn ta̱k ki tëkɛ lɔw rial rɔɔdu kä go̱o̱r rɔɔdu lɔc a gat gualɛn. Ko by the time that I will go to Juba. But bä kɛ embassy bä rɔɔdɔ moc kɛ Turkey visa bä kɛ Turkey ma bi lep kɔɔth mi jiɛk ma gat jiök ma ba i̱ luɔk i̱ kɛn ciɛ muɔɔr i̱ kɛn bi luɔk i̱ yio̱w. Bi damage i̱ ci rial mi ci yar kɛ ciöt kɛ social media bi kɔn clear cäŋ Kuɔth mi ŋäc i̱ gɔ̱a̱r. Cäŋ Kuɔth mi ŋäc i̱ gɔ̱a̱r di ŋa̱c i̱ damage i̱ ci lath kɛ social media. Is a wrong damage. Kɛ damage mi ku deserve a court. Damage i̱ ci ram mi ci raan cek kä accuse i̱ ci yɛ accuse ɣöö näk ina kɛ näk raan cäŋ Kuɔth jiɛkɛ. Accuse ɣöö näk raan jiɛkɛ ya cäŋ Kuɔth jiɛkɛ. Muɔ kɛn i̱ rɔ rialikä two thing video dan wucɛ muɔ kɛn ci wuc taki ma bɛ cop thi̱n ma bi ɣöö lep court ma ta̱a̱ yio̱w gat guɔlin. Ɛn ta̱a̱ riɛl riɛl yɛn rɛy nyi̱th jiök ma bä jiɛɛn ma. Ma bi lep court mi dɛɛm. Mi ba luɔ̱ŋ ni ŋɛ ba bä nɔɔk rɛk ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö cäŋ Kuɔth dep tiaw mɛ yi lat dɔ̱ i̱ duer i̱ päl dämuɔɔr. Lakin ma ɛn jɛ luc ɛn bi päl ɛn i̱ thuɔ̱k. Cɛn i̱ dee mɛ päl inɛnɛ bi päl ɛ ci damage ɛ ci lath kä social media with my name cɛ kɛ ŋa̱kä. Ɛ ci kɔn clear cäŋ Kuɔth. Ɛn ŋa̱cni ɣöö video dan bi delete bi ŋä yɔt ikä bi ŋä jiök ma gat gua̱a̱r ma mɛ ɛ lat ɛma ɛ wrong ɛ. It was a simple misunderstanding. Ma dee biɛt cɛn dee ben ni social media thilɛ mi dee lat. Lakin ɛ kualɛ tɔ dɔɔcɛ ni dueelä. Dhɔrä cuaŋ ɔ yuatdä telephone. I̱ garɛ yio̱w nuääri mɛ cam yɛn kɛ gaat nɔmɔ gaat yɛ lɔcdä lo̱k ɛlɔ̱ŋ ga. Ŋän dee ɔ yuat telephone dueelä garɛ yio̱w nuääri cam yɛn kɛ. Ɣän dee riɛm nuäär di riɛm dämaar dee cam. Nathɛr mi a ko̱r a tɛr ji̱n kä gaat ŋa̱n dee yi li̱w thi̱n ya jiök inɔ. Kä ji̱n mi ji̱n gat Nathɛr mi thuɔ̱k kɔn cikɛ kɔn ji̱ keny, cikɛ kɔn ji̱ keny. Nathɛr ɛ kɛɛl tɔ̱nɛ. Kuäär ji̱ keny cɛ te thi̱n kua̱r community ji̱ kɛn te thi̱n ji̱n Kim Ŋɔm Ŋɔɔp. Ci kua̱r community ji̱ kɛn te lɛl kä min dɔ̱diɛn kɛ run ji̱n Kim Jɛjɛ yɛl ɛn kɛ run ji̱n kua̱n dɔɔŋ mi di̱i̱t mi te ni gua̱a̱mɔ. Dɔɔŋ mi di̱i̱t mi dɔŋ kuecä mɛ pen i̱ gɔ̱a̱r dhaatu. La kac ni kac i̱ kɔn dec a ji̱n dee ji̱n dec mi kul ɣɔɔ ji̱n mi ko̱ ɛn mɛn daan thilɛ dec mi nyoth kä ji̱ a Kim Jɛjɛ ko̱ duali ko̱ mi ji̱n dec ci dee dual ka̱n i̱ ba i̱ piɛm mi dhɔɔl. Ɛ bi ŋɔɔ cɛɛkä ŋä ram mi secretary du mi kul a luɔ̱ŋ ni ji̱. Ram mi secretary mi kul a luɔ̱ŋ ni ji̱ secretary tɛ power dee ran woc. Mi kukɛ te thi̱n secretary ni diaal i̱ Junub Sudan mɛn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Dee secretary dee wä jiɛn ɛ bɛ power ɛ bɛ ran woc. Without authorization duŋ chairman. Ma Kim Jɛjɛ ma kui̱c ŋɔak lɔŋ ma. Cɛ ri cot Kuɔth kui̱c ŋɔak inɛnɛ ma la wa kui̱c ŋɔaani. Kui̱c ŋɔak. But ji̱ kuɔlan ma liɛŋ ruac no̱o̱ŋ ka̱n. Liɛŋ ruac no̱o̱ŋ ka̱n. Mi liŋ ruac gua̱a̱ni jɛn. Ɣän cua ŋä lueek gan maar ca ŋä lueek ni pan kɛ jɛ ŋa̱cni ɔ video ba ka̱m piny. Cɛn dee wä kä live. Ca ŋä lueek kɛ cie maar ɛ ŋä jiök ji̱n cu thilɛ mi wi̱i̱ lɛl kä social media bini biɛtdu bini ruac kɛ jɛ. Ɛn cɛ biɛtni kɛ biɛtdä. Cua biɛtdä lo̱ liɛɛpä ni jɛ ko nhɔakä ruac nhɔakä luek. Cua biɛt biɛt thilɛ mi lɛɛl gaari video ŋot thin mɛn tɛ gaari kä mɛn daan ta̱a̱ luaak Kuɔth cua ŋä yɔt ikä a gar mi tekä Europe. Ci jiök ŋä ma ta̱a̱ kä Juba ma cɛn tekä Europe ya jiök garɛ. Mi ji̱n mi ŋäc ŋɔakä. Gäk telephone ban mi kui̱c ŋɔak. Europe dan dee yɛl ŋɔth thin kä Europe dan ta̱a̱ group mi di̱t thin dee yɛl raan ŋɔth thin ni duŋ go̱o̱r ni jɛ. Kä Kim Jɛjɛ duŋ go̱o̱r ni ba piɛm. Dee jakä wä piɛm kɛ yɛ gaari kä dee kɛ kulɛ wä cäp ni ti rɔm mi cä kɛ ku cäp. Gaari dee gɔɔy dee kulɛ aŋu ŋän ɛ ŋän nuäär gaari dee kulɛ gɔaa ni ŋu thin kä mi ku thil ɣöö i̱ ŋän nuäär. Ɣöö ŋän human being ɣöö kua̱r raan lɛ juɔ̱r raan kulɛ dual ni ŋän ɛ walɛ kulɛ te ni ŋän ɣöö di mi kua̱r raan juɔ̱r raan kɛ jɛ. Min dee raan ɣöö juɔ̱r raan kɛ jɛ ŋak ɛ ji̱ walɛ lɛ nɛnɛ. Min dee raan juɔ̱r Uganda dan te a lot of criminals. Uganda ni ti kɔn mi ji̱ ram mi ŋäc Uganda. Ɛ bi nɛn yɔ ram kɛl bɛ comment walɛ thi̱n mi ji̱ ram mi ŋäc Uganda 10 dollar, about 10 dollar, 10K Uganda. Mi ji̱ kɛ kam Ugandan. 10K mi ji̱ kɛ kam Ugandan. Dee ram mi dɔ̱diɛn dee piɛm ɛ bɛ näk cɛ ruac thi̱n ka Uganda ni ka go̱o̱r ni ɔ capat mi ɛ wä ji̱ rɛ ka. Ka inɛ dee ci Junub Sudan ci dee jiɛɛd jɛn ka wee ja̱ŋ ni national security wee Kim Jɛjɛ wee ya hand on ka. Uganda ni mi ya yɛn ti kɔn muc ni kɛ yio̱w. Dee Kim Jɛjɛ dee piɛm ni gɔaa. Kä mi go̱r rɔ kua kidnap dee kɛn kidnap dee kɛn naŋ Juba. Gaari thɛr ram mi go̱r raan ni Junub Sudan. Ɣöö nak kɛ kɔn ŋa̱cɛ ko̱r tuɔɔk rɛy lɔɔkä ko̱r tuɔɔk ni gaa cikɛ ko̱r ti gɔw. Mëë cɛ tuɔɔk rɛy ji̱ keny cuɛ lɔcda lo̱k bɛ kɔn ji̱ keny. Mëë cɛ lɔɔk tuɔɔk rɛy lɔɔkä bɛ cuɛ lɔcda nyɔk lo̱k bɛ kɔn nuäärä. Ɛ mi jiääk ni jɛ. Kä duŋ tuɔɔk ɛ bä run lɛl ɛ tuɔɔk bä rɛy ja̱a̱ni kua rɛy ŋa̱a̱ni ŋot ɛ bä bi raan ɛ lo̱k gaari dee raan ɛ lo̱k thilɛ ram dee kɛn ci lo̱k. Lia wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lo̱k kɛ ni jɛ na lia is not good when people die is not good. Thilɛ ram mi nhɔk lia. Ko bi li̱w o bi raan bi yio̱w bi kɛ naŋ ko kɔk raan jiɛk ɛ bä. Ɛ cäŋ cɛ yi guur ɛ walɛ bi yi guɔɔr run ɛ cäŋ cɛ jek ɛ walɛ bi yi jek run. Ɛn ci dee jiɛn ɛŋɛn dee wä jor Kim JJ dee jor na. Gat ɛ cɔal i̱ PG Macar ɛ cɛ mat thi̱n cɛn bä ruac ɛ kui̱dɛ. PG is PG, thilɛ mi da̱ŋ ɛ naŋ thi̱n. Lakin ŋän kärɔadä. Mɛn ni nɛy ti kɔn kuäl ɛ forward video kɔ video ka̱n ɛ guic wa forward ni ɛ kä ŋä. Ŋän kärɔadä mɛn ni nɛy ti kuŋ ɛ forward video gaat ɛ ciɛ marɛ. Ni ŋän I was so surprised. O ciötdä. Duŋ cɛ lan ni däk tɔp ana cia dee nɛn kä social media. Ŋän mi yi raan ɛ jiɛn cɛ wä lan ni nickname dä. Cɛn a ba kä social media ŋa̱c kɛ ŋɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛn a ba social media. When you say Doctor Banat is there, ka cɛ ciöt gua̱r. Ma gua̱r ɛ hero ma jiök ma. Gat jiök gua̱r ɛ hero ma ci ciöt ɛ dɔ̱k kɛk. Ɛ bi guɔ lan ɛ social media. I̱ cual i̱ Sabat Deptɛ a kua cɛn Kuɔth Deptɛ a ga kui̱ dhol ŋuak ɛlɔ̱ŋ ga. Duŋ thilɛ ni dep ci yɛl wi̱cɛ dee survive bi cop kui̱ ka tuɔm kan. Kɔn na thɛrɛ dan dee kan dee dɛk ni wal ma ga ma kui̱c ŋuak ɛlɔ̱ŋ ma. Mi ji̱n wut mi ŋäc ŋuak inɛnɛ ji̱n cäŋ Kuɔth kui̱c ŋuak. People wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuan ni nɛy ti stupid ni. Kɛ wut ɛ cuali Kim JJ, wut ɛ cuali cäŋ Kuɔth kɛ stupid. Cäŋ Kuɔth ɛ cieŋ kɛɛl ɛ ciɛ ma̱a̱rɛ ɛ mi̱th kɛɛl kɛ kɛ. Duŋ mi tëë mi jiääk mi cä lɛt kä jɛ dee jiɛɛn mi cɛ ku dhal ɛŋɛ dee wä jiɛɛn dee wä ruac kɛ ciɛ ma̱a̱rɛ. Gaat maarɛ kɔ̱kiɛn dee ruacɛ kɛ dee kɛ jiök wun ɛn wee dee muɔɔr run ɛ lueekɛ jɛ gaa. Tëë mi rumors mi ɛ liŋ kɛ ciötdɛ mi tɛnɛ kɛ tɛnɛ lueekɛ gaa. Gaa i̱ gat jiök cɛ dee wä lath ni thurɛ dee kä social media gaa. Cɛ dee lath ni thurɛ dee ɛn cäŋ ŋɔth cɛ dee wä lath ni thurɛ dee bɛ lath ni social media. Ma cäŋ Kuɔth ma kui̱c ŋɔak ɛlɔ̱ŋ ma tak ki̱ wi̱i̱ thi̱n ma lɛ ɛn a lar ɛ wän tak ki̱ ti thi̱n ya cäŋ Kuɔth. Wi̱i̱ thi̱n kɛ wi̱i̱ rɔm ni gaatku gat jiök ci wä thi̱n kɛ bi wä kui̱n ni na. Ti kä taki ɣöö wi̱i̱ rɔm ni gaatku bikɛ kula jɛ kɛ kä yio̱w bikɛ kula tek bikɛ gua̱a̱r naath kula cop. Kɛ ji̱n mi ka̱n ilɛ di kɛ ci a guur. Mäni ji̱n wut dan ci lɛ ti thi̱n. Bi cuali di bi ciɛ muɔ̱ɔ̱r bikɛ lɛ bä lɛ di kä. Ɛ jɛn ta ɛ jɛn piɛth na piith naan rɔ ji̱n cäŋ Kuɔth mi wi̱i̱ kä taki piith ni rɔ. Piith ni gaatku piith ni ciëndu. Ma ci piith ni rɔ ɣöö bi Kim JJ i̱ kɛ ɣöö gat guul ɛn ma ɣöö bi na ben kueth ma. Cu na kueth ɣöö Kim JJ gat guul ɛn ma lueek ni nyiri ma. Te nyiri ti jiääk ti la kueth na kä social media ma lueek ni kɛ ɣöö cikɛ nɔ kä live. Te nɛy ti dee loc ci dee loc ŋɛn. Lueek ni kɛ la jiök ŋä mi ɛ Kim ŋɔth ŋɔth kua cäŋ Kuɔth ben ɛ yɛl yɛn pon ɛ gɔaa cä kɛ jiök yɛn nyiri. Ala ŋän ɛ case dä mi rɛy ɛ päl a mi rɛ ruac. Ɛn ca ŋä lueek ma duŋ thil nɔ ya ŋä lueek kan ma ni ma yɛ lundä but ɛ social media ni pan ma cä dee pay but ɛ walɛ ma. Yɛ lundä tekɛ social media ti̱ti̱ ni pan. Kä video cä latdä duŋ go̱o̱r nɔ latdä video yɛ lundä bä ɛ go̱o̱r ɔ ba lat ji̱n Kim JJ yɛn ɛ cäŋ Kuɔth. Ɛ go̱o̱r nɔ bä video mi serious ba lat. Ma dee video mi serious dee lat ma dee yio̱w dee kɛ go̱o̱r ŋi̱i̱cɛ dee Al Jazeera dee pay yio̱w ma dee lat jɛ dee lat Al Jazeera dee yɛ lun guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛ lun dee liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But people don't do those things, my brother. Because why? You too, you are too useless. Useless. Ni ɔ cä kueth kä social media, I feel ashamed for myself. I feel ashamed for myself kɛ ɔ cä kueth kä social media. Wa kueth ni yiël ti thil value. Mi la lar kɛ ma nyam ma cɛ ben ɔ dee lum ŋa wa nyam jiɛ lɔm ɛ group. Ma yiël kun thil kɛ value mɛn puɔ̱nydun yɛn gat jiön ya. Thil yɛ value. Diɛl nuäärä wun mi nuäär mi ji̱n wun nuäärä mi kukɛ te thi̱n nɛ wun nuäärä te ŋäc ŋuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n raan ɛ bin ni dueelɛ te ruudɛ ni rik kɛ tet kɔn ɛ tekɛ jɛ kɛnɛ cie manɛ. Mi tëë mi jiääk mi cɛ la̱t bi community bɛ nyuur bi na ruac ɛ kui̱dɛ ba wä ŋath. Mɛn daanɛ ci la̱t ɛ mi jiääk bi na ruac bi na rɔɔdiɛ liŋ. Dee wä jiɛn ni dhol dee wä la ni thurɛ dee kä social media ɛ bɛ thurɛ dee kulɛ wä la thi̱n. Thurɛ dee wä la ni social media duŋ ram mi ŋi̱c ŋɔak ma cäŋ Kuɔth mi ŋi̱c ŋɔak, like I said, mi logo mi ŋi̱c kɔ ji̱n ci gɔ̱a̱r Arabi ŋa̱cɛ jɛ mëë te kɔn Khartoum ŋi̱c kuendɛ gɔaa lɔŋ ma kɔ ŋi̱c gɔ̱a̱r Arabi. Ma dee lar ɣöö go̱r rɔɔdu lawyer mi gɔaa kä Turkey cä rɛy thuɔ̱k gat gua̱a̱r go̱r rɔɔdu lawyer mi gɔaa kä Turkey. Kuɔm wä kɛn ci yɛl rɔɔdu go̱r lawyer. Ma yɛl ba ka̱m raar social media completely. Kä ba ka̱m raar kä Turkey. Ɛn Turkey dan ba i̱ deport thi̱n. Ɛn South Sudan ɛn kulɛ kueth. I̱ Junub Sudan i̱ den ɛmɛ lɛl Junub ci jɛn tɛɛ riɛk ɔ jiäkni nɛy ti kɔn ruacɛ Junub thilɛ riɛk. Junub is just a name, my brother. South Sudan is just a name. It's just a name. Thilɛ riɛk. Riɛk ɛ nɛy ti kɔn ɛ cäŋɛ nɛy ti kɔn ɛ lɛ thi̱n nɛy ti kɔn ɛ lɛ jiäk. Ɛ kɛn ti kɔn ɛ tekɛ riɛk. Min dee la̱r ji̱ ma go̱r rɔɔdu lawyer kɛ ɣöö kɛn ci rɔɔdu go̱r lawyer. Ŋän bi suu bi moc kɛ lawsuit mi dɛɛ mi ka̱n mɛr ciɛk rɛy tëëk ɛ gat gua̱l ɛn. Mi wa luɔ̱ŋni ji̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱ri. Kä ba luɔ̱ŋni ji̱ kɛ yio̱w cä ri ciöt Kuɔth ɛnɛ bi suu. Kä thilɛ ruac Nuäär community mi bi liŋ ɛn Nuäär ɛn kuäär Nuäär ɛ bi ben wi̱i̱dɛ. Kuäär Nuäärä bi ben wi̱i̱dɛ bɛ ŋä jiök i̱ cäŋ Kuɔth i̱ woc ɛmɛ ci lat ɔ. Cɛn ɛ dee mɛ liŋ suut ɛ ba kɔn yuɔr piny ma kua suut ni ji̱ kɛ $1 million. Kua suut ni ji̱ kɛ 300. Kuɛ depend kä mɛn da̱a̱n ci si lawyer dee mɛn bä la̱t ji̱ settling ɛ bia settle kɛ jɛ ɣöö bi suk gat gua̱a̱l in ji̱n cäŋ Kuɔth kui̱ci gɔ̱a̱r. Ni ji̱n ci dee ca̱r ŋän wa̱a̱ ram ɔ la̱t wa accuse kɛ mi thilɛ evidence kɛ jɛ ba kɔr guɔ̱r cäŋ Kuɔth ma ŋi̱i̱c gɔ̱a̱r ma kä ji̱n more smart than that. But ci kui̱c ma bi suk gat gua̱a̱l in bi suk kɛ suk mi jiɛk. South Sudan mi go̱o̱rɛ ji̱ bä yɛlu ba suk. Kä bä criminal case ba nyɛ gɔ̱r against you ba i̱ deport Interpol. Mi ŋäc mi cuali Interpol police. Interpol police la lɛt kɛ international crime ya cäŋ Kuɔth jiök. Junub Sudan ni go̱rɛ yɛn yɛ dee yɛn kɛ Interpol police. Dee na yɛn kɛ Interpol police. Du go̱rɛ yɛn na jiök kɛ cuali Kim JJ. Museveni mi ma Salva Kiir. Cɛ dee cu jiök Museveni wiaa kap ŋɔth cuali Kim JJ ino̱o̱ŋ jɛ ŋa. Duŋ go̱o̱r kɛ ni jɛ gaari ci raan a cɛr mi ca comment mi ca lat mi ci raan wä lät ruac ci raan a dee car. You think about it and then you revise it and then bi nyuur bi car bi ŋa̱c ɛn ɣöö kä nɛmɛ dee sense make wala cɛ sense dee make. Museveni kɛnɛ Salva kɛ math. Yɔn Museveni Salva yɔn ni Museveni talpon ma tɛkɛ jiök ya Kampala mɛ rɛy nööŋ nɛ. Ma Kim JJ dee yɛl wä kam raar duëëlu. Dee yɛ wä kam raar thi̱n dee i̱ ben duec mi duac kɛn ji̱. Lakin thɛr ram mi go̱o̱r ji̱ ma cua wä raar go̱o̱r kɛ ciö nath ga wä raar cua go̱o̱r kɛ ciö nath. Cua Western go̱o̱r kɛ ciö nath ɛ ciö ran a cuŋ alone. Let people name be alone gari. Ma ŋän gat mi te respect ma rɛy tekä. Ɛn ta respect rɛy luaak Kuɔth, ta respect rɛy community, ta respect kä artist union, ma ta respect kä kui̱ duel gɔrä, ma ta respect kä ta respect kä kumɛ ma. Dignity dee jɛn pen ɔ bä te kɛ position walɛ kä South Sudan ma ko logo bä raan ba kɔak ma rɛy tekä ya Kim Ŋɔm Ŋɔm. Dignity kä rɔadɛ ɔ ta kɛ dignity ta kɛ lɔc. Ɣöö nɛmɛ mua̱a̱ ɛ wä la̱t gaat kä ti cä daap bakä lɔ kɛk i̱di. Ɛ jɛ reason ɛ kɔn ti la̱t kɛn a cän ka la̱tdä. Lakin kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ mi cɔal i̱ Kuoth cak, Kuoth ëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ piny. Thilɛ ram cɛ pa̱r ruëëc rɛy tëëkɛɛdɛ. Cɛ dup kä cɛ kɛ lɛp kɛ lɛp danɛ cɛ lɛp nikɛ. Cɛ ŋä moc kɛ smart way danɛ ci pɛl kɛ ŋä. Ma cɛ ŋä moc, cɛ ŋä moc dup ti go̱o̱l ti jek ɛ yio̱w. Lakin thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jek ɛ yio̱w mi cä riɛm ran ca mi naŋ kɛ jɛ. Kua duɔ̱ɔ̱p mi jek ɛ yio̱w mi cä ran ca kɔn mi gɔany. Mi la wa ca ran wä luɔm. I̱ bir yio̱w kulɛ ben jɛ ka̱n amɛr cäp rɛy tëëkɛɛdɛ. Ni mëë kua ŋä daap bɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r ka̱n amɛr cäp ni wä dee wä luɔm mi ba ŋä kulɛ moc yio̱w. Gat yɛn dee ben tok kɛ useless mi cɔal i̱ Kim JJ gat ciɛ maarɛ. Cɛn dee mɛr ben tok kɛ wut mi useless mi cɔal i̱ Kim JJ. Never. I will never do that kɛ useless mi cɔal i̱ Kim JJ. Ka duŋ go̱o̱r kɛ ni wä lɛ̈lɛ ciɛ ca kɛ la̱t ti diaal tɔ ka ciɛ in a riɛŋ ka ciɛ in a tɛth a maarɛ ni. Lakin i̱ run mi wi̱i̱ wä li̱w ba raan kuɔny ni mun. Mun ɛmɛ bi loc ni thi̱n ɛ cäŋ ɛ thaak ɛ cäŋ ɛ talpon ɛ lɛ na tɛth tit tit kɛ social media cäŋ ɛ ŋu ca bi kuɔny ji̱. Ni cäŋ ɛ yi li̱w talpon dhaatu tëë ram kɛl kɛ ciɛ muɔ̱n ɛmɛ bi go̱o̱ri jɛ. Ŋut dhaatu tëë ram bi go̱o̱ri jɛ. Ni nyin dhaatu. After 2 days ba i̱ pa̱r wec. Mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö kap kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ mi cɔal i̱ Interpol ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r Interpol police tëëkɛ luaŋ. Mi ca warɛga ca gɔ̱r ɛ kumɛ wec ɛmɔni kɛ evidence kä tekɛ kɛ liŋ. Interpol police bɛ ben bɛ yi deport ma cäŋ Kuɔth ba yi deport ɛ Interpol police. Mi ŋi̱ci ŋɔak nɛnɛ video dan wucɛ and clear my name kä followers ni ku joŋni kɛ yɛn ŋäc yɛn ɛ mëë dan ɛ cä lɛl is a fault. That's the only thing that I want. Ɛn go̱o̱r ni ciötdä bi clear. Ni yɛn cɛn dee kueth duŋ ci ciötdä clear ni mëë duŋ ci ruac ram kɛl kä gaan maar duŋ ci liŋ kä nɛy ti ci ruac kɛ ji̱. Ɛ ci video ci delete. Ma dee lim ni ɣöö bi video dɔ̱diɛn bi la̱r rɛy jɔm bi ciötdä bi clear. Ɛ bi na ku jiök i̱ ŋä yɔ̱a̱dɛ kɛ ŋä dee yɛl wä yɔ̱a̱dä kɛ kuay lɛ yɔ̱a̱dä kɛ for what reason, my brother? Kä kuthni ŋa kuay lɛ yɔ̱a̱dä kä kodi ji̱ ram mi ciɛ cɛ kä. Mi ca i̱ cɛ kä kä raan i̱ ŋak kä tëë nɛnɛ ram ɔ di ŋa̱c ɛ your enemy. Lakin ŋän ci ɛn ma ci ɛn your enemy lakin mɛn ci case ci tok. Mɛn dee la̱r ji̱. Taki ti thin a go̱r rɔɔdu lawyer. Ma ŋän ma bä visa dɛ takɛ diplomatic passport ma bä visa dɛ ba naŋ ma kɛ official passport dɛ ma bä jiɛn ma ba ŋä moc visa ma bä ji̱ lu moc lawsuit mi jiɛn ma cäŋ Kuɔth cɛ rɛ cot Kuɔth. Ba i̱ bi moc lawsuit mi jiɛn mi bi tim rɛy tëëkä di for the rest of your life. Ɛ ci raan mi nyɔk kuth. Cäŋ ɛ raan ci bi nyɔk kueth inɛ kɛ lɛpdu ya cäŋ Kuɔth. Mi ŋi̱ci gɔ̱a̱r. Wä kueni gɔ̱a̱r kä mi cɔal i̱ Turkey law. Article 100 and something kɛnɛ 16. Kɛnɛ at 600 and something. Ma wä kueni thi̱n i̱ gɔ̱a̱r ma bi jek ma. Ci personal space ci violate by one thing ci photo de ci use ci parithin. Second thing ci data duŋ ciötdä de ci leak to the public. Di kui̱ci cieŋ Kuɔth i̱ ti rɔ kä ji̱n. Ɛŋu mëë ka̱n i̱ cu lan i̱ Doctor Banat. Di rɔ yom muc thurä ni kä nyiŋ nik ni ti kɔn. Wala di cu lɛl i̱ di yom Doctor Banat. Ɛŋu mëë ka̱n i̱ lan i̱ jɛ. Kä PG Macar ɛŋu wi̱i̱ cɔl i̱ PG Macar. O nyiŋ kä ti kɔn lätdɛ kɛ dupkɛ. Mi tëë nyiŋ kä ti lätdɛ kɛ nyiŋ kä. Ŋän mi ta̱a̱ nyiŋ kä ti latdɛ kɛ nyiŋ kä lakin ŋän cän nyiŋ kä ti kɔn latdɛ cän a dɛm rɔ kueth kɛ kɛ. So mi tëë ram mi go̱o̱r ɔ bi ɛ lueek ciɛ tɛ tëë nɛy ti lueekä. Palɛ cän lat ni nɛy kɔn tekɛ comment section tëë nɛy ti kɔŋ ti wɔk kä yɔt ŋä telephone. Min dee lar mi ji̱ ram mi ŋäc ŋä. Kä ciɛ la ŋa̱c ɔ cä lɛ kueth dee jiɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ malec ŋän ciɛ ram mi la kueth mi ji̱ ram mi ŋäc ŋä cä lɛ kueth kä social media. Lakin wut cuali Kim JJ kɛnɛ cäŋ Kuɔth gaarɛ cikɛ mi jiɛk lat gaa. Ɛn ca go̱o̱r case dee päl cä rɛy mi thil luɔt gaarɛ mi kueth kɛn ra ala kɔn ca ni kɔn kueth mi kueth kɛn ji̱ kä social media kueth kɛn yiël ku kɛ ŋunä. Gaarɛ lɛ ɛn ɛ bit cä nɛ ba kä social media. Lakin ram wä cäŋ ni ji̱ kä inäk ina. Gaarɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ gaa Junub Sudan dan mi go̱o̱r kɔ ka̱p kɛ raan. Wuni is not a easy, is not a difficult case. It's very easy. O ba i̱ käp de i̱ nööŋ gua̱a̱ national security de i̱ yɛn. Gaa mɛ kua ka̱m ni kɛ mɛn ji̱ yio̱o̱ni gaa ji̱ yio̱o̱ni ti te ni kɛ yio̱w. Ti te yio̱w ti di̱t kua ka̱m ni kɛ. Dee wa Kim ŋɔm ŋɔm mi la lim ni yio̱w kɛ Mɛrkɛm gaa. Mi ci yɛn followers ni Kim JJ tin ciɛ yɔ̱ɔ̱k kä kɛnɛ nyiŋ cäŋ Kuɔth ti ciɛ yɔ̱ɔ̱k telephone. Gaari ci raan dee carɛ. Ɛŋu dee wä go̱o̱ri Kim JJ kɛ jɛ. Kä kua käm ni nɛy ti kɛ yio̱w Kim JJ dee wä go̱o̱r tëëkɛ luɔt. Kä Kim JJ mi ca näk tëëkɛ luɔt kä kɛ thilɛ luɔt. Ɛ jɛn reason ɛ kualɛ päl. O te ramɛ kɛ tëkdɛ. Ta̱a̱ tëkdɛ tëë tëkdɛ. Ni ŋän ɛ ŋän secretary duŋ Naath Artist Union. Secretary dee lɛ jiɛn dee my chairman dee lɛ stab on the back. For what reason? My chairman dee lɛ jiɛn dee lɛ stab on the back. Why? Why will I do that? Kɛ jɛn ɛ chairman dun dee wä cak. Ci ɔ Kim JJ wun mi kuny ŋuak. A very useless and stupid. Nɛy diaal cikɛ gaat dee ben tiɛw thɛɛr ram mi ka̱n ɛ kueth. Thar ɛ ŋä ram ëëdan ɛ wuɔc kä social media kä dhɔl ti la kuthä. Mi kui̱c i̱ ji̱n Kim JJ thar ŋän ɛ ram ëëdan ɛ wuɔc kä social media cä dhɔl yɔt ɛ jɛ wunä. Kɔn kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mɛ lɛ kɔn ka lɛ do̱ te kɔn dum ni wi̱ny ni ti ŋuan ɛ ci raar rɔɔdɛ wä tɔ̱ɔ̱n wec dee tëë thi̱n ɛ mi̱th ni kɛ kuändɛ. Wëë lätdɛ. And then bɛ na ben kueth social media a wuni run tëë mi dee kɔn mat. Ɛn a rɔɔdiɛn cia kueth. Cua thar Kim JJ cua woc kä social media. Cu nɛy ti la kueth Kim JJ cu rɔ naan kɛ jɛ thɛɛr ram cu i̱ kueth. Gaŋä ni jɛ kɛ ɣöö why am I chairman? Cua mission ni dɔ̱diɛn cua nyɔk naŋ cua jiɛn cua kä Jubɛ. Cua ruac kɛn a cä kɛ jiö yɛn puɔ̱nykun Naath Artist Union tëëkɛ only one chairman. Ti diaal a lat kɔn ɛ wuni cua rɔ mashakil cua kɛ kɔth. Cua ruacni kä cua kɛ nhɔk na cua Kim cua ben yɔ̱ɔ̱k kä. Ram mi ciɛ ram a dee ku lɔ juɔ̱r na köödɛ. Idea ɣöö bɛ jiɛɛn i̱ ba yio̱w ba kɛ thop. A ram mi dan i̱ lar a yio̱w mi tëëkɛ mi lat kɛ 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 lat kɛ. Kɛ yio̱w ca bi tɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ yio̱w ca tɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ yio̱w ciɛ ta̱a̱nä. Mi tëë mi lat kɛ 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 lat kɛ. Mi muɔc kɛ ni na kɛ tëëkɛ nɛy ti wa luɔ̱ŋ kɛ ni kɔn dha̱a̱r lat nɛy ni ɣöö tëë nɛy ti dee luɔ̱k duel wal. Ɛ kɛn tëë lat nɛy kɛ. Mi tëë ram mi dee wä luɔ̱k duel wal kɛ yio̱w. Mi tëë nɛy ti kɔn. Kä ci community Nuääri kärɔa dee luɔ̱k ɔ. Every community kän. Everyone mi dee ŋa̱c ɛn ɣöö Artist Union cɛ lɛt cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱t cɛ yio̱w cɛ kɛ ŋun. Gaari mɛn dee la̱r yɛ yɛn Nuääri mɛ la my final word yɛn Nuääri. Ti la kueth na Nuäär wee kua ŋun gaari pekɛ kɛn nɛy ti la kuethɛ. Ti la kueth yɛn kɛ cua la copä kɛn nɛy ti kɔn ti nan ko̱o̱r dee raan mi cär kɛn ɔmɔ dee la̱t. And second to that jɛn ɛnɛ yɛn Nuääri. Mɔm pua̱a̱t kɛ yɛ mi lat kɛ yɛ jɛ jiɛk nɛnɛ. Ɛ jɛ ruacɛ di̱t ɛ ɣä bä bɛ thil control. Tëëkɛ ceremony mi la lɛl kɛ mi tëë ram mi ti̱i̱mɛ mi la lɛl kɛ jɛ lamnɛ. Ala rɔam kɛl rɔam dɛl kɛl ba wi̱cdɛ ba käp ba yiɛn kɛ dep. Ba kulɛ thot ɛ raan ba thot ɛ lo̱ bi rɔm diaal kulɛ kɔɔrɛ bi rɔm diaal kɔɔrɛ bi rɔm diaal kɔɔrɛ. I̱ yɔ bi ram ɛ daanɛ ku wi̱i̱ rɔmä ku ilɛ thot bɛ rɔɔdɛ cu wä woc. Bi rɔm bikɛ mac cu wil cikɛn lɛl ɛ cuɔ̱ŋ wil kɛn mac wil kɛn mac wil kɛn mac cikɛn cuŋ nyɔk ɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ daanɛ cikɛ ɛ jɛn ta̱a̱ daanɛ ci tekɛ Nuäärä. Nuäärä ti useless ni jɛn ta̱a̱ daanɛ ci tekɛ kɛ. Useless ni ti kɔn tin, they're just moving. They're just moving. They're just moving. They're just moving. Thilɛ, there is no stop. Ko ca kɛ mɛt jäl mi thilɛ cuɔ̱ŋ. Ca kɛ mɛt rɛy duɔ̱p mi thil cuɔ̱ŋ. Ŋän nɛy diaal ëë la tekä social media. Tëë la ruac. Mi kan ŋäc jɛ kä social media, mi kan ŋäc jɛ kä Facebook raan a lo̱k kua praise ni ɛ gat dep tɛ̈wdan ŋäc jɛ ŋɔak. Kä thilɛ mi ci mɛr jiäkdɛ. Kɛ ɣän mi ci raan kä social media ruacɛ la lar kɛ ni ɣöö i̱ yɛn shabab. Lɛlɛ ta̱a̱ tekɛ cäŋ Kuɔth lɛlɛ dɔp mëë lɛ ɣän ruac ka̱n. Cänɛ kueth ni na lɛ ɣän a lat ni ti tekɛ common sense. Kä mɔn dɔ̱diɛn a bia ŋa̱c. SPLM IO, SPLM IG, kua SPLM original, kua other South Sudan Parties Alliance ti kɔ̱kiɛn. Gari. Ɣöö bi tekɛ party is your choice. Kä to be honest with you, ŋän thilɛ party, wala ta̱a̱ kä SPLM IO, wala ta̱a̱ kä SPLM IG. I have no party at all. Ɛ ŋän mɛ cuali bä ji̱ lɔr mi jɛ lɔ. Jalɛ ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mi ci cu lɛl thiak bä di cu lar i̱ ŋän MTN. Kä mi kui̱ ci lar thiak. Tëëkɛ nɛy ti ŋa̱cä ti ci ben a comment ɛn. Lakin a jiɔ ca ciötdu ca bɛl ɛŋu, I don't know. A guec wala something. Ko jäl ŋän, ka̱rɛ ŋän ɛn jäl, jäl ɛn ɔ. In last year, I've been in more than 39 country for no reasons. No reason, mi la wa te reason then. No reasons. Ko cɛn bi la my businesses. Lakin ŋän ɛn just businessman. Mi jäl wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mi tëë guam ŋa̱cä ta̱a̱ kɛ benefit ɛmɛ tëë kuakä tɔ̱tɔ̱ dee kɔk dee kɛ nyɔk naŋ dee kɛ kɔk bä lɛl. Kä mi tëë ram mi go̱o̱r order mi tëë mi go̱o̱r then ba lɛt kä jɛ. And then kɛ social media ko ŋän ŋa̱cä setting ni nyin social media. Ŋa̱cä about the smartphone very well. Ŋa̱cä internet very well. So ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ ŋa̱cä kɛ ɛ jɛn gua̱a̱r dan ɛ jek income dee bɔk income ni bɔk kɛ dup ti go̱o̱r. So ram mi kui̱ny ŋɔak na cɛ cäk kä. Ŋän ram mi te dhɔrɛ kɛ ciëndä karɛ. Cuŋ a dep. Mi thilɛ ŋä duɔɔrä walɛ cän riɛm ran cän a dee wä kɔk. Lakin mi ta̱a̱ kɛ duɔɔr ni ɛn lɛn a luɔ̱ŋ ni na, lɛn a luɔ̱ŋ ni na. Mi tëëkɛ ŋa̱r community latdɛ ŋäc yio̱w dee lɛn ka thop yio̱w community. Ni Kim JJ tëë rial i̱ ɛmɛ yɛ kɔn mi nɛn i̱ Kim JJ rial thop. I give money, good money kä community. Ni cäŋ Kuɔth mi kuɛ tekɛ taki tëë rial mi ɛmɛr jakä taki jek yɛ community. Lakin ŋän lɛn yio̱w thop, yio̱w ti gɔw. Ko cän thop ni kɛ baŋ liak. Ɛ jɛn reason ɛ ka nɛ lat. Thop ni kɛ ɣöö ɛ duty dä as wut Nuäärä. Kua gat Nuäärä mi tekɛ ciöt ɣöö dee mi gɔaa ni jɛn dee dhil lat. Kä lat ni mi gɔaa. Lakin cän yio̱w ti wa raan näk kɛ kɛ cän kɛ dee mi thop raan. Tëë gat kɛl la ŋa jiök ji̱n iŋu ci na moc yio̱w kä Jubɛ tëë gat imathä. Mi la math kɔaŋ. Bɛ ben bɛ video mi bia nɛn cɛ share ti ŋuan yɔ gat iyɔŋ mi dɛm. Cɛ ŋä jiök bä kɔt ɔ tɛ bä Kampala bä Kim JJ bä jɛ lɔ ŋɔth. Ca jiök kuɔl kä mi wi̱i̱ wä bu jiɛn bi wä piɛm kuɔl luɔn ŋun mɔ. Pä liŋ ŋä kɔn ɛ Kim JJ. Cɛ ŋä jiök ma kui̱c ɛ ŋɔak. Kɔ duŋ ŋä ɛ ŋɔak dee ŋa̱c ji̱ ji̱n ŋa. Gat ɔ mɔni mi cɛ ben go̱o̱r rial kä ŋä bä ŋä jiök ma muɔ̱ɔ̱c rial ma. Ba jɛ wi̱i̱ lɛl ŋɔ bä ŋä jɛ ma go̱o̱r ba math kɔaŋ. Ba jɛ ni ɣän cɛn yio̱w kɔŋ a thopɛ. La thiec ɛ ŋä kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱a̱r ɔ cɛn a muɔ̱ɔ̱c yio̱w. Then mëë guic cɛ wä ɛ wan. Doctor jɛn ta̱a̱dɛ na muc wa kä thilɛ riɛk. Cɛ ben kä ŋä. Thok dɛ ko̱o̱t cɛ ŋä jɛ ma go̱o̱r yio̱w ca jɛ yio̱w ŋä. Ɛn jɛ ma ɣän thok dɛ ko̱o̱t ma näk buɔthä. Ɛn cɛ yio̱w yɛ naŋ kiɛ dɛ kamɛ yɛ wä kä ma tham cɛ wä mi̱th pa̱ny kɛ kuän. Cɛ ben kɛ kɔanɛ mi wi̱c dɛɛr ya ci gaat thuk kä Jubɛ ni cɛ ben kɛ jɛ. I̱ duundɛ pat mathɛ. Kä jɔ ma gɛrɛ ɛ kɛn yio̱w kä yio̱w math kɔaŋɛ. Ya wa päli ɛ. Kɔn dhɔɔr rɛɛk jɔɔk ɛ ji̱n ɛn a gulɛ tekidɛ. So mi ci guic ɛn ni rial mi wa math kɔaŋ ɛn a thop raan. Rial mi wi̱i̱ math kɔaŋ bɛ dɛl del ɔ thop ni yio̱w di wa nɛŋ ni na. So cäŋ Kuɔth video cotdä ŋän cä thuɔk ɛ jɛ. Video cotdä kä social media. Ma nön apology kɛ ciötdä ni mɛn ci lät kä ŋä wrong. Jiökni followers ni kumɛ ca lät kä wur cɔal i̱ Sabath ɛ wrong ŋän thilɛ thi̱n. Kä mi go̱o̱r ni ɣöö bi kɔn kueth. Kueth ni kä social media lakin ŋän cɛ mi nyɔk bɛ raar bi kueth. Ma bɛ jiɛ ma kɔadä ni taki cɛ ri thɔk. Ɛn ci moc kɛ 7 days kua whatever days that you think. Kua cɛ ji̱ kua moc until April because I'm building up my case. Kä mɛn dɔ̱diɛn ta̱a̱ screenshot ni diaal. Kä ta̱a̱ kɛ call log. Cɛ ram ɛ ci yɔr kä thiaŋ. Cɛ call ɛ ya record. Ram ɛ juŋ, ca ku jiɔ ji̱n liŋ i̱ kä ŋa. Ɛn jiɔ liŋ i̱ kä cäŋ Kuɔth. Ma yɛn ɛ kɛn yɛn ɛ te kɔn ɛ kɔŋ nuäärɛ. Ca jiɔ kä cäŋ Kuɔth ɛ ŋuɛ ɛ lat jiɛ cɛ wä ɛ kan ɛ lat ŋa. Ma yɛn Kim JJ ɛ lɛl in ɛ ŋuɛ a jiɔ ɛ ma ɛ ku thɔk gat gua̱a̱r. Tell me more. Mëë yɛn ɛ duɔl lat, mëë yɛn ɛ lat ci nɛ ruac, ci nɛ ruac, ca jiɔ ji̱n kui̱c ŋɔak. Cua telephone dee yuk gak. Cɛ voice ɛ ya record. Ɛ nyɔk jiɛn. Cɛ nɛ kɔŋ cɛ nyɔk record nɛ te kɔn ɛ yɛ kueth. Nyiŋ cäŋ Kuɔth cä kɛ nyɔk screenshot kɛn diaal. Cä kɛ lɛl. Tëëkɛ lawyer mi gɔaa mi ŋa̱cɛ mi a recommend. Gat gua̱a̱ lɛl mi tekɛ embassy mi gɔaa mi ŋäc ŋɔak. Kä Turkey. Gat mi ŋäc ŋɔak mi gɔaa. Tëëkɛ kɛl mi gɔaa mi recommend kä ŋä lawyer mi gɔaa ma lawyer ma bɛ wur kɔɔr ya cäŋ Kuɔth ma ci bi nyɔk. Ma thilɛ Nuɔr community mi ruacdɛ liŋ jɛn i̱ ciöt Kuɔth Nhial. Wun Nuɔrɛ mi wa ben kä ŋä wëë ŋä lueek kɛnɛ ben ɛ gak kua bä kueth ni thar kɛ social media. That's simple. Ko yɛn ka̱n yɛn jiɛn ɛ bia cäŋ Kuɔth ɛ lueek mëë lɛ dee video. Lakin Nuɔrɛ lɛ yɛn ɛ so quick. O bia jiɛn bia ram ɛ dan kulɛ tekɛ cuɔ̱ŋ gaarɛ bia lueek ɛ pɛth gaarɛ. Kä bia ram ɛ kulɛ a gua̱n dui̱rɛ. Bia päl yɛ jäl yɛn ɛ lɔŋ lɔŋ yɛ thɔl ɛn dan la kui̱c ɛ gua̱a̱ wëë thi̱n. Jäl ɛnɛ, jäl ɛnɛ. Cäŋ Kuɔth lawyer dee bɛ ben kä ji̱ cä ri ciöt Kuɔth ɛnɛ bi message bi liŋ ni ɔ you been safe. And then bi court dee idu rialikä taki dan mi wä kɛn ca jek ɛ taki intelligent police ba i̱ go̱r ɛ dup ti go̱o̱l. Ba i̱ go̱r ɛ companies, ba i̱ go̱r kɛ puɔ̱n lɔk, ba i̱ go̱r kɛ everywhere. Until ya i̱ kɛ ca i̱ ŋa̱c ɛn ɔ ti gua̱a̱ meth kä taki ma ba envelope mi gua̱a̱ ba deliver kä ji̱ cäŋ. Wurɛ bi kuën ɛ gua̱a̱ ba i̱ luɔk ɛ cie muɔɔri kɛ ŋän lawsuit ɛ dan ɛ bä settle. Wurɛ identity tekɛ ɔ bi raan ɛ ka̱m raar social media go̱r ɛ lat. Ka̱n ɛ mɛr ka̱m raar kɛ too many years ɔ bi ka̱m raar social media go̱r ɛ lat. Identity dee ci wur ka̱m raar baŋ nɛnɛ ji̱n cäŋ Kuɔth. Bi luɔc ni thi̱n nɛnɛ kɛ yio̱w ti gɔw ma gat gua̱a̱r. Whether ɛ 30, whether ɛ 100,000 US dollar or lɛ 200,000. Ma ram bi ben ma cieŋ guur wal ŋa̱n ma ba i̱ luɔk ni kɛ yio̱w cä ri ciöt Kuɔth nɛ ba luɔk ni ji̱n kɛ yio̱w. Ko ji̱n ca i̱ mɔ opportunity ciɛ maari wä cuth video curi look. Curi lar ɛ wa yɔt kɛ wa yɔt kɛ ji̱n useless dan dee yɔt kɛ ji̱n ŋu. Puɔ̱ny cɛ wä jiɛk dan. Ma me, I always respect you, man. Lakin ji̱n you turn myself around in a different way. I always respect you a lot. I always respect your work, fan of your work. Mëë curi Seventh Day Adventist choir, mëë curi lead kä Sudan ala kuäär choir. Mëë ta̱a̱ thi̱n mëë ŋi̱eec a pass pany nɛnɛ. I look up to you. I thought that you're a good big brother. Kanɛ ŋa̱c gul ji̱n a useless mi dee choose the side. Every 1 second di rɔ moc kɛ side ya cäŋ Kuɔth. Kanɛ gul ŋa̱c. Ca gul wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ wun ti useless, but you're a part of them. Ji̱n yɛn ɛ Kim JJ kɛ yɛn useless, thilɛ yɛ useful. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rɛ bia thil youth kɛ yɛn useless. Bi raan mɛ nhiam bi raan followers ni go̱o̱r kɛ ciöt na dhok Kuoth ɛna. Mɛ rɔwdɛ bi raan ciöt raan bɛ yar. Karɛ dee raan pärɛ wee ciöt raan wee yar baŋga. Ciöt raan mi ram mi teni duelɛ. Mi wee ben ni social media wi̱i̱ ŋä kueth. Thilɛ riɛk. Ka̱ny ku diaal bɔ lat kä social media ŋi̱cɛ lat ni kɛ ko̱ŋän. Ŋa̱ckɛ ŋäänɛ iti ŋuanɛ ŋu mi dee lat kä what I'm capable with. Mi wee ben ni social media bi ŋä kueth. Mi ci ku thuɔ̱k thin ci ŋä ku kueth. Ma bä jɛ luk moc kɛ nyiri ba bä nyiri ku jɛ ku yɛn go̱r ɔ kueth yɛn mäni Ramadan ku raan maarä dɛ walɛ ŋu kuɛ wä thin kuɛ dunun kueth nyiri lueek ŋän. Nyiri ti ŋäci kä social media ti la na kueth ni gɔaa ba na pun tha̱a̱n yɛn lueek ni kɛ. Ti dee i̱ pun ji̱n cäŋ Kuɔth ni pan ŋäc dee i̱ pun ni gɔaa. Lakin cä kɛ jiɔ yɛn nɛmɛ ni cɛ gak cɛ go̱r. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ go̱r. It was a misunderstanding. Why? Kɔ yaŋä jiɔ dämaari, it was a misunderstanding. Even me, I didn't take it as a misunderstanding. I took it in ŋa̱ jɛ gua̱a̱r wä thi̱n. Cɛ gaat maar jiɔ cɛ kɛ jiɔ yɛn nɛmɛ ci cäŋ Kuɔth ɛ Kim JJ. An jɛ wa ci Kim JJ ɛ jiɔ ba find out. I went and do my things. Cua go̱r rɔk rɔk. Mɛni girlfriend, ex girlfriend gɔri a päl. An a yuat ko̱li math kidɛ. Diɛli you done. Wa liŋ ni ɔ Kim JJ yi ruac kɛnɛ cäŋ Kuɔth. Karɛ kuɛ a guic karɛ. Kä wa Kim JJ yi golden boy Nuɔri ram la kɛnɛ dit ciɛn. Thilɛ dit mi gɔaa mi rɛ market. Cɛn cɛn bas dit cana every day. Panan diaal ku te thin te la kɛ dit gɔ. Mɛnɛ kɔn nɛ ti liɛŋ kɛ dit gɔ tha̱a̱ŋ na thi. Ci ŋuanɛ nɛ thilɛ dit ciɛn te kɛ raan kɛ. Te raan kɛnɛ dit ciɛn ciɛn na ni ciaŋ. Tëk dee tɛn na ciɛn. Thilɛ mi dɔŋ mi lɛl lan. So an cä thuɔkä live. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r luäk dee cuŋ luäk. Kɔn ɛ wur yɔal ɛ cäŋ Kuɔth, let me go on with what he want. Cäŋ Kuɔth kɛnɛ Kim Ŋɔth Ŋɔth ɛn ɛ wä thi̱n kɛ mi naan go̱o̱r kɛnɛ. Kim JJ message dee a lath ji̱n wän kä ba nyɔk lath kä guut ɛ kɔ ba forward kä ji̱n i̱ gɔaa bi liŋ. Ma Kim JJ mɛn dee lath ji̱ Kampala bi banyɛ cɛ ni ciöt Kuɔth Nhial. Kampala Uganda dan bi banyɛ ma piɛth thin ma bi banyɛ Kampala ma bi banyɛ. Jiöŋ mi pay bɛnɛ bi lic ma cɛ bi banyɛ Kampala bi bany piny nɛnɛ bi rɔ go̱o̱r gua̱dɔŋ. Cɛn bi ma cɛn dee mɛn moc riɛk kɛ cɛn bi lɛl di lakin bi piɛm. Kä mi luɔ̱ŋ ko̱rä ci kɔn thuɔ̱k. Lakin ma bi piɛm ma bi piɛm mi nɛnɛ yɛn i̱ ciö thuɔ̱k ma kui̱c ŋɔak ma Kim. Ram mi bi luɔ̱k kärɔa. Ɛlɛ gaadikun ti kɔn ala luɔ̱k ji̱. Ko ji̱n mi ca wä ba i̱ nyɔt ma bi nɛ diaal ben ma ko ca chairman ca kuäär ca wur mi di̱i̱t ca dee ca kuäär dee pi̱m nhiam nath a bi na biɛt. Ma Kim ɛ jɛn la luɔ̱k kɛ ji̱ nɛ diaal ɛ. Ca kuäär dee mɛ pi̱p nhiam nath bi na biɛt. Mi a wä nyua̱a̱t kɛ ji̱ na. Bi nɛy diaal ka̱ny ni kɛ nhiam. Ga̱r i̱ kuäär ga̱r palä jɛ. Mi na ka̱ny nhiam ba yɛ gär ba na gär ba na gär. Kɛ ɣöö di̱t i̱ kɛ ɣöö Kim JJ yɛ kuäär. Lakin kuec kɛ jɛ nɛy ti kɔn diaal ɛ kua gaŋ ɛ kuäär ɛ gua̱l gaŋ ɛ kuäär mi useless. Thilɛ use, useless pa̱ny. Kɔmɛ danɛ a iluk thi̱n ɛ gat i̱ ben tiɛw diaal ɛ kɔn tëë gaŋ ji̱ thi̱n ɛ wä bi te thi̱n. La kueth kɛ nɛy diaal ɛ kɔm ji̱ keny. Specifically la lar kɛ nɔc da̱a̱n ci kɔm ji̱ keny ɛ kɔm ji̱ Nathir. Ma bi nɛ biɛt ni in thi̱n ma thilɛ ma lat kɛ ma. Dhɔl ben tiɛw kɔn kɛ ciɛ maarɛ. Gaat ikɛ dee la riwdiɛn te ŋa̱cɛ kɛ ciɛ maarɛ. Bi nɛ jiɛɛn bä ruac kɛ raan bä raan jiön nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ nɛ cɛ gɔaa Kim JJ ɛ kuäär raan. Mɛ two term wa term doŋ lɔ ben mi ŋak lɛ ben. Nɛy ti kucä. Ɛn tëë riet ya lar JK. Ma ram a gaŋ ji̱ ma Kim JJ jɛn your enemy ma ram a da̱a̱n ɛ gaŋ ji̱. Ni ŋa̱t ti kɔn ŋut ɛ gaŋ ji̱ mɛn tɛɛ ti la luak ji̱. Ma bi rɔ turn on them very soon kɛ ji̱n ɛ ji̱n useless. People are driving your head. People are driving you like you are just in a passenger seat. Ŋi̱i̱c thɛr bil mɛ ta̱a̱ thi̱n ɔ kulɛ nyuur kä passenger seat. You're just in the passenger side kua ilɛ drive every corners. Thil i̱ riet mi la wa te ran kɛ riet Kim JJ thilɛ riet. Mɛn dee lar ji̱ Kampala bi banyä. Bi lar ya lar ɛ wur mi yualɛ Doctor Banade Kampala bi banyä mi kä mi ci banyä bi cɛŋ ni duel. Ma ji̱ ma yɛl wumɛ dan bi kam lar thin ma yɛn i̱ cuth Kuɔth. Kä whether yi location yi gɛr yi naŋ ni bi wä go̱r yi gua̱a̱ dan ti thin bɛ yi wa liɛp thok kal wunɛ yɛn i̱ cuth Kuɔth ni bi liɛp thok kal ta̱a̱ nyuur liɛp ji̱ ji̱n Kim Ŋɔm Ŋɔk. Bi liɛp. Bi liɛp inɛnɛ gua̱a̱ dan ta̱a̱ thin bi ya liɛp bä bi kulɛ ben mi wi̱i̱ ben. Bɛ cärɛ kɛ ko̱r gat gua̱a̱r ɛn ciöl ɛ bi la̱r ni ba pi̱i̱m bɛ muɔ̱ɔ̱n. Mi ɛ muɔ̱ɔ̱n ba lip mi na math ɛ cay bi kulɔ bi ni yɔ mi ɛ war. Bɛ rɔ nyɔm muɔc ɛ bithɛ mi na loc ɛ ko̱r tääni kä pay pay muɔ̱ɔ̱n ma Kim bi kɔn nyi kä mi wi̱i̱ ɛ puɔ̱n ni ŋä thilɛ riɛk. Lakin ma bi ɛ puɔ̱t ɛ lo̱ cin gui̱ny ma. Ɣöö bi ɛ puɔ̱t ma mi jɛ duɔl ma lo̱k kä raan thilɛ mi ɛ ma lo̱k ma Kim. Lakin ma ji̱ nɛmɛ ya lo̱k kä ji̱ ɣöö curi jiɛn curi ɣöö ruac kɛ wut mi dɔ̱diɛn. Köpɛ ŋä kulɛ ben kueth on your behalf. A gaarɛ nɔmɔ kui̱ny ŋuani lɔŋ ka ɣöö dee wut dɔ̱diɛn wä ɛn dee jiɛɛn. Ku dhali nyiri wa yi kueth kä social media kɛ Kim yɛ lugor kɛ kam wee raan ɛ ti ŋuan. Ku dhali na wä gor kɛ wa yi kueth kä social media cua kɛ jiɔ palɛ jɛ. Te ciɛ maarɛ te kɛ ruac kɛ kui̱dɛ cua yi kueth. Cua yi päl ca yi bi kueth. Kä ŋuɔt ɛ lätdi ti kɔn lätdi. So mɛn dee lar kɛn ɛ ti kɔn cɛ ben a live video, thank you. Lakin lɔcdɛ jiɛk kɛ wut yɔal Kim JJ kɛ cu kɛn ɛ cäkä kä kɛ nyiŋ liɛth. Mi la duŋ liɛth cɛ gɔaa. Duŋ mi kueth ɛn ŋa cär kɛ mɛn daanɛ cä kɛ kueth ɛ mäth kä social media gɔaa. Cä dee mɛr bä live thɛ ram dee mɛ nɛn live. Ciɛ dee mɛ nɛn ɛ bä live ɛ bä duɔr ba lat. Lakin ɣöö cä kulɛ kueth ni ŋä. Kuɔlɛ ɣä cäŋ, kualɛ ɣä cäŋ ni ŋä kä kɛ mi ka lat. Gat ɛ lo̱kä jɛ lɔ̱ŋ ga. Lakin Kim ba go̱o̱r ɛ Kampala. Bä ɣä Kampala ba go̱o̱r ɛ Kim JJ. Kä mɔ a go̱o̱r jɛ, mɔ a jek ji̱n Kim JJ. Video mɛ bi jek. Ma chairman duŋ Naath Artist Union ma ci deserve ma. Kui̱c gɔ̱rä du ma ji̱n ci chairman duŋ Naath Artist Union ci deserve completely ma. You are not a leader. Rɛy kɔny luan thua̱a̱n dan ma yi dee mɛ ruec thi̱n. Ɛn mi yɛn te thi̱n ɛn gua̱a̱th mi ci duɔ̱ɔ̱k rueci kä ta̱a̱ nyuur thi̱n. Bä jiön aŋa kuany yɛn ɛ Kim Ŋɔm Ŋɔth wa ɛ useless. Bä la jiön na useless. You are not a leader ma Kim JJ. I defend you ni mëë kua yi kuany cua cuɔ̱ŋ kɔɔr la jiɛn ni. La jiɛn Australia. Bä lɛ jiɛn Bali. Ma bä lɔ bɔnɛ kä ji̱ kä Uganda kɛ bä ŋuanä bä kɔ lat. Do you know how much the ticket cost? La jianɛ bä wä bä ŋuanä bä kɔ lat bä luny jɔk. Do you know why I do it? Ɣöö ŋa jɛ ŋän takɛ chairman mi go̱o̱r latdä. Ma bä kɔ lat kɛn diaal ma. Di ɣöö di wutdä tekɛ emotion damage cɛ rɛ kɛ ciɛk. Bɛ bɛ wä jiɛn bɛ wä la ram dɔ̱diɛn. I̱ ku kuethni i̱ ko bi topic i̱ bɛ ku la more interesting wä leni Kim wä leni PG Machar. Kä pay yɛ jiök cäŋ ëëdan ëë lat kɛ show gat ëë wä ruacni kɛ Tut Kɛw. Kä kɛn nɛy ti kul kueth i̱ Jubɛ. Cua jiɛn pa̱ny Tut cua wä ni kä jɛ ɛn Tut ŋa̱ckɛ gat i̱ ko gat i̱ te kɔrɛ ŋäc kɛnä. Cua jiɛn cua warɛga yua naŋ pa̱ny warɛga duŋ Naath Artist Union kɔ ca ŋä direct ma chairman ɛ ciɛ marɛ. Yua warɛga yua naŋ yua ka̱m ni Tut Kɛw. Cua warɛga dɔ̱diɛn yua nyɔk naŋ yua naŋ ŋä mupte nyam cɔl a Dut. Cua ka̱m gat i̱ manager dɛ, manager, office manager wala executive. Cua ka̱mɛ. Cua nyɔk jiɛɛn yɔ warɛga dɔ̱diɛn yɔ nyɔk naŋ. Warɛga ni te yɔ deth. Jalɛ ja̱a̱th kä Jubɛ. Wa naŋ ni thɛrbil gaat ma̱a̱thä. Cua jal yɔ, jal yɔ a naŋ. Wälä te Nath Artist Union mi yɛ moc rial wälä ŋu. Cua kɛ wä deliver kɛn diaal. Why? Because ci chairman dee yɛ ŋäc jɛ wä lät ni ti ciɛ tɔ̱. Chairman mi yɛn ɔ gaari yɛn nuɔ̱ɔ̱r mi ku yɛn ɛ car ɛ tɛ can ɛ kueth a kua päl. Kuɛ ma nyuur ɛ nyɔk ɛ bi raan ɛ ku nyɔk ɛ car. Kim JJ ku yɛn ɛ thuɔ̱k dee juɔ̱r raan ɛ thuɔ̱k ɛ lo̱o̱ dee ben kä jɛ. Ku yɛn ɛ thuɔ̱k dee luäŋ ɛ jur raan. Walɛ cak kɛn ɛ na kä gaari. Ko ba raan cɛ kɛ riɛm ku yɛn ɛ dee a thuɔ̱k. Mala wä mi go̱ri mi ti̱i̱t ciöt kä nuäärä bi nuäär. Ciöt ca riɛm ca näk. Kä mëëdan ɛ thuk general nuäärä. Riwdiɛn. Ci wä ya yaŋ ya näk kä Pagak. Ca riɛm ya lam. Mi ya lam riɛm ya moc riɛm jiɛkɛ. Ŋän mi gak kɛ ŋä walɛ wä ca ciöt ɛ ca käkä. Ɛ ca thärbiɛli ya kä naŋ ya kɛ lath kä Uganda. Ca kɛ lath kä Kenya. Ca kɛ lath kä Rwanda. I̱ panani nuɔ̱ɔ̱ri te go̱o̱r kɛ kɛ. Ga pan nɛn ga̱a̱y. Fun is entertainment ga̱a̱dɛ. Kä ji̱n Kim JJ mi lat in ɣöö di̱i̱t i̱ ci kɛt. Mi la liŋ i̱ di̱i̱t dhɔl ja̱a̱n i̱ te kɔn mi la liŋ i̱ tha̱a̱ŋdiɛn. Garɛ da̱a̱n i̱ la diaal duany kɛ di̱i̱t ɛ naan ɛnɛ. Di̱i̱t da̱a̱n mi la liŋ i̱ meaning dɛ ŋi̱i̱ ɛ. Ɛ jɛn i̱ Junub Sudan ɛ jɛn i̱ a liɛp a ki̱i̱t ɛ naŋ a yɛk. A yɛr i̱ gua̱a̱mi. Kɛ di̱i̱t i̱ jiɛk in diaal i̱ la kueth in kumɛ thi̱n kä pal kɛ kɛ ni in thi̱n. Junub Sudan, kumɛ Junub Sudan ɛ daan. Pek na kɛ ram ɛ daan ɛn thiak. Mɛn te wi̱i̱ kɔam mi nyieth ba kɛn dun dee bi kɛn dun yɛn bi kɛn rot. Ji̱ ram ɛ daan ɛ duan ɛ ji̱n thilɛ kɛ riɛk kɛ ji̱, they don't have no problem with you. Ci kumɛ Junub Sudan cɛ resources. Cɛ kɛ dämär wɛɛth bɛ thärbiɛli bɛ kɛ naŋ. I̱ wee go̱r Kim JJ. Karɔ mɛ dee kulɛ go̱r Kim JJ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ga mi ɔ carɛ gar nan ɛ lɔ̱ŋ ga. Kim ci näŋ nath kɛt ni diit. Tëëkɛ right ɣöö bɛ diit bɛ kɛt. Tëëkɛ right ɣöö bɛ emotion diit bɛ kɛt ala raan mi cum ciɛ mani. Ka mi dee kulɛ wä go̱o̱r ji̱ ka wut gaari. Kä nɛy tëë kɔn tëë la kɛ diit, tëë la kuth kä mäni jɛn kuäär. Ka kä Jubɛ. Kä thar ram yani yɛn. Mi dee kulɛ wä go̱o̱r Kim JJ nan nan ɔ. Ka mi ɔ carɛ gaari ka jɛ kɛ kɛn kulɛ jiɛk kɛ lɔcdɛ ka. Mi ɔ carɛ yɛ ŋäc yɛn ɛ jiɛk ɛ lɔŋ. Mi dee wä go̱r Kim JJ tekɛ Uganda pal kɛ nɛy ti kɔn te kun a la kueth. Ti tekɛ diit ti hi̱tni kɛ panani pay bɛ raar pan kɛ diit cienä. Mi dee wä go̱r jɛ. Why? Yɛn nɛy ti kɔn ciɛ yɔt kä tin ciɛ ben a tɛŋ ni dhɔrä. Ɛŋu ciɛ rɔɔdun thiec ɛŋu dee wä go̱r Kim JJ kä tɛ panani ti di̱t ti te thi̱n. Mi li̱w na rɛy dhɔaran rɛy lɔkä ɛ yɛn tɛ nɛy ti ŋuan ti nhɔkɛ. Mi gui yɛn tha̱a̱ŋ wuni bit kɛ tekɛn duël yɛn nhɔk kɛ ɣöö bi raan bɛ li̱w. Ɣöö li̱w na yɛn tëë ram mi nhɔk rɛy tëëkä thilɛ ram mi nhɔk lia̱a̱. Ɛ yɛn li̱w ni kɛn run rɛy ja̱a̱ni ɛ cikɛ li̱w kɛ ŋuan. Mäni ji̱n nuääri a ti tɔ̱ɔ̱cɛ ni ci dee nhɔk dee lɔcdu jiɛk kɛ ɣöö lia̱a̱ thil ram thil ɛŋu kun a la wi̱i̱ mi raan li̱w mi nhɔk kɛ ɣöö lia̱a̱ thil ram mi nhɔk lia̱a̱. No one is friendly with lia̱a̱. All of us. Kɛ kɔn enemy duŋ lieth. Kɛ kɔn enemy duŋ lieth. Lia̱a̱ mi ci kɔn bi päl ɛmɛn mi ci kɔn thuɔ̱k. But kɛ kɔn enemy duŋdɛ thilɛ ram mi maar kɛ lia̱a̱ kɛ kɔn ji̱ tɛɛr duŋ lieth. So ji̱n Kim JJ mi ŋäc ji̱ ŋɔak. Ma kan dee cuël ŋa meeting. Kä ji̱n cäŋ Kuɔth mi ŋäc ji̱ ŋɔak mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ cɛ ji̱ tiam. Di ram kɛl kä ciɛ maarä di kɛ yɔt kä di kɛ jiön ɣöö garä mi ruac jɛ jɛ. Ɛ biɛ ku cäkä ma ŋän muɔthin ma thilɛ mi latdä. Te ni ɛn tɔɔcä ni dhɔrä camä ni kuän. Diɛ ɔ cäkä ni ɛ national security ni ŋun ɛ gat jiök a kui̱c ɛ ŋɔak ga. You go and put my name in something that I never even involve myself with. I'm just moving around because I dress nice, I dress official. Ɛ jɛn dee gat jiök dee ŋɔ cäkä jɛ. Kä mi a lar kä Baibol ni ɣöö i̱ bi rɔ dhil moc biɛn ti gɔw ko ca i̱ bi guic cärɛ mi ji̱n ca niɛŋ ni buɔthi. Diɛ wä cɛ kä national security i̱ lar i̱ thi̱n i̱ cɛ ŋu lɛl ma nan kɛ ŋä ma gat gua̱a̱ len ma ŋän ɛ ŋä ram mi te ni ɛn tɔɔcɛ ni dhɔrä. Latdä ni nyiŋ social media dɛ. Mi tëë ram mi go̱o̱r ba page dɛ monetize bɛ ŋä moc message ba page dɛ ba on. Mi ɛ nyan ba i̱ ka̱mä mi ɛ lɛl ba lɛl bɛ ŋä moc yio̱w tɔt i̱ ben i̱ kɛn yiër i̱ kɛn yiër. Mi tëë mi business ɛmɛ tɔt mi ɛ lɛl social media kua trading. Bä lɛ ka yieen mi trading mi ɛ wä gɔaa bä bikɛ te bä te yio̱w mi ɛ wä jiɛk bɛ luny. Cä lɛ guic bi raa lɛ wä betting bä. Ma kɔn ma we are hustlers, man. We are just hustling through different connection. Lakin ci raan tik raan ci raan dee ma bath. Lakin wä te na kɛ knowledge mi dee na Junub Sudan dee na lɛ dee kɛ tëëkɛ na. Lakin thilɛ ni na opportunities to do it. And wä thilɛ opportunity wä bi lat wä di Junub lɛ dee kɛ di. La raan cua ben ni kɛ biɛtdɛ. Cieŋ ɛn cɛ cu biɛt ni kɛ biɛtdɛ cua yula ni nyiŋkä. So ji̱n cäŋ Kuɔth cuŋä cä kɛ cu ciötdä cu yɛr kä social media ma dämaar. Ciötdä cu yɛr kä social media o ɛn a la̱tdä kä national security ɛn ma ɛn thilɛ gua̱a̱ la̱tdä thi̱n. Ŋän ɛ ŋän muɔth thi̱n mi te ni ŋän nyuurä kɛn organization ɛ yio̱w yio̱w kɛ yi̱n ɛ kɛ lɛl a käp te ni ɛn thi̱n ɛn gua̱a̱ mɔni kɛ ɣöö thilɛ yio̱w la jiök ni ɛ mɛ ɛ kam bɛ tey. So let me tell you, my brother, cu na cäk kä. Cu raan cäk kä kɛ something mi far away from his life. Ɛ jɛn ɛ dee lat. Nɔmɔ nan ɛ ŋɛ lɔŋ ɛ jɛ reason ɛ kueth kɛ ŋä ma bi kueth kä social media walɛ ji̱n cäŋ Kuɔth. Cɛn ɛ dee mär kueth kä social media thuɔk ni mɔ na kä thuɔk rɛy thuɔk. Cɛn ɛ mɛ jiɛn ɛ bä ben social media bi kueth kɛ ŋä nan kɔn. Kɛ ŋä lo̱k ni ɔ curi ciöt ɔ cäk kä kɛ ti kɔn ti nan nan ti nan kɛ puɔ̱nydä. Man ma cä raan dee kɔak ma kä thilɛ kä ni ti kɔn dee ku lo̱c jiök bia na kɔak kä ji̱n ŋäc nɛy ni gua̱thkiɛn. That's the problem. Kui̱ nɛy ni gua̱thkiɛn that ɣöö raan tëë nikä. Kɛ ɣöö te raan ni dhɔɔr ananɛ na ram ni kɛ nandɛ. Ŋän I'm just there on myself. Latdä ni nyiŋkä nɛy ti kɔn ŋäc ŋäc kɛ no time ni mi di̱i̱t kua spend luaak Kuɔth. Kɛ kurɛ, kɛ trading, kɛ music. Ma thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kua time dee spend thi̱n ma. Ɛ kɛn rɔnɛ. Kɛn la rɛy tëëkɛ. Ci dee mɛr jiɛn cäŋ Kuɔth ma. Ɛ ba i̱ wä believe ɛ tha̱a̱ŋ Nuääri. I̱ cäŋ Kuɔth i̱ ŋän i̱ cä na kɔak. Ma cä na dee luaŋ kɔŋ ni ma. Kɔn thilɛ, I don't have those connections. Kɔn dee na kɔak. Nan gɛ lɔŋ. Nɛy ti kɔn ɛ tekɛ buɔ̱m ma wä go̱o̱rkɛ. Kä mi go̱o̱r ni bä followers ni. Kuänh ni puɔ̱nydɛ, kuänh ni ti kɔ̱kiɛn. Cuŋä cä kä kɛ lia̱a̱. Kuänh ni ŋä. Mi wi̱i̱ ŋä kuethä. Wa thilɛ riɛk go̱rɛ. Kä cu ciötdä ciöt gua̱a̱r. Gua̱a̱r ɛ hero cu ciötdä kɛk. Gua̱a̱r ɛ wun mi bumbum mi ci nyieny kä ko̱r Junub Sudan. Cu ciötdä dɛp. So di gua̱a̱r di päl. Di wä Doctor Banat dee biɛtdä biɛtdä. Ni ŋän mi ba kä live kä my personal profile. O go̱o̱rä ba ŋa̱cä kɛn followers ni ku ti kɔn tin ti wä you believe without anything. Ka ti tɛn ila mi ni kɛn kuän duel yɛn ga kä bia raan believe ga. Ji̱n lɛl ya tɛn kɛ car kä rɔadu mɛn ruany ti yɛ lat yɛ bɔn bi raan wä nyuur bä bɛ car. Ɔn ruany ti ca lat ɛ wur cual i̱ cäŋ Kuɔth kɛ thuɔ̱k walɛ kɛ ka̱ny bi car bä bi judgment du bi thop thin. Don't be so quick to put a judgment on somebody when you don't know the side of the stories. Don't be so quick. Try. Try ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi da̱a̱k one by one. You put it to positions. You know where you put it. Dɛŋ ni duɔ̱ɔ̱r ŋi̱ny gua̱a̱ wëë thi̱n. Cu bä ala so quick ɣöö bi raan kueth. Kɔn dup ku kɔn kɛ ŋa̱c ŋän kan quick ɣöö ba kueth ɛ wut ɛmɛnɛ cua nyuur cua biɛt biɛtdä. Liɛpɛ video kɔ ŋa̱cni ɣöö ba ka̱m piny. Ma ŋä moc apology video ŋän ca ŋä cäkä. Gat video ŋuɔ̱t ɛ thi̱n mɛn tɛth lo̱k käm kɛ piny. Lakin video bɛ ben piny. Ba ka̱m piny on Monday, on Monday inɛn ɛ bi nɛn video dan bɛ ben piny on Monday. Ba ka̱m piny ɛ Facebook kɔ ŋänä. Ma cäŋ Kuɔth ma bi kulɛ ŋa̱c kɔn ma kɛ big is big ma te riet la lar ɛ gat nɛr la jiɔn big is big. Ma kɔ bi kulɛ ŋa̱c big is big ɛ. Video dan ma ba ka̱m piny. Kɛn video mi lat ba ka̱m piny. Ɛ ri ciöt Kuɔth Nhial ɛnɛ ba ka̱m piny ŋɛn diaal without anything. Bi kulɛ ŋa̱c mi di̱i̱t mi ŋäc ŋiɛth mi ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci liŋ. Ɛ ci technology ci liŋ. They are more into that than being yourself. Mëë dee kɔn ɛ Khartoum thilɛ raan ŋu. Lakin wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cuɛ ben piith cuɛ rɔ ben expand. Cu na ŋuan bä la̱t. Ma yi raan rɔɔdɛ bä luɔ̱ŋ ma. Ci dee ben kueth ŋä cɔr nɛ. Mi go̱o̱ri kueth dee ci yie kueth walɛ Khartoum. Lakin mi kuɔl kui̱c thil mi diɛ mɛr kueth kɛ kä Khartoum, kä Khartoum mi daanɛ lɛn lɛn kuoth kä. Cɛ lɔcdɛ kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛ yiëëdɛ kɛ tiɛɛdɛ cɛ kam kuoth kɛn diaal. Ɛn min dee larä, thank you. Ci ruacni kä cikɛ thuɔɔk wanɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi ji̱n too quick to judge. Dee jiɔn ji̱ next time. Lar both side of stories lar ka liŋi. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi promote unity and peace. Cu ja go̱o̱r ɔ bi ram kɛl bi ɛ kueth. Mi go̱o̱r ɔ bi na bikɛ lat, bikɛ lar ɔ te yɛn kɛ duer. Bikɛ cɔl kɛn da̱a̱r rɔw diaal gua̱a̱rdan cɔl kɛ thi̱n bikɛ jiɔ yɛn ŋäc yɛn ɛ. Nɛmɛni kɛnɛ nɛmɛni jiɛkɛ yɛn kɛ yɛn gaat kɛ ram kɛl. Kɔn diaal kɔn gaat man cek. Kua päl ɣöö kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal kɔn gaat, kɛ kɔn gaat wurɛ cualɛ Adem, kɛ kɔn gaat cek cualɛ Ip, kɛ kɔn gaat cek kɛl. Mi ɛ nyan bä canɛ a jiɛɛn a bä banɛ loc ɛ Baibol bä kɔn lɔ luɔk. Kä mi Baibol ɛ nyan bä, banɛ nyɔ jiɛɛn banɛ ɣɔk i̱ jiɛn Yecu bä bä kɔn luɔk. So everything la lat kɛn kɛ. Ŋän I was okay to listen. Ɣöö bä ruac ba liŋ. Lakin ɛ kɛn ci ŋä turn back. Ɣöö cä ruac cä nɛ bä liŋ. Thank you very much. And bia tekɛ mal.